zong zei hlei lo an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak le thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmpiak si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih a ngil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong kan lunglawm tein rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak cungah kan i lawm. I tuzan vaurawng program hi special deuh zat zan kan i din kan i din tawn nain tuzan hi ka hin tulio kan dothlennak ah a biapi cemmi minung pakhat a si ve mi kan Dr. Zo Wei Su hi a van kan telpi khawh i amah ani hi ai manh lo taktak in vawlei pumpuluk atu hi Australia um lio si i naite kha US in Australia cun hiti vawlei cung ram hernak kip ah khan tu hi kal cuahmah mi si herh ning hoih khan le caan tlawmpal caan sau zong a nei lo tu hi caan tlawmpal a neih chung te kha a herhmi tete kha khi ka hin a bikin ani cu ngandamnak lei le fimthiamnak lei Chiangmai le Pinyayi lei kap kha ani biatak deuh in ani cu ai mai thlak mi kha a si i kha kha zeitindah kan mipi caah hin hma kan lak khawh deuh lai ti kha fak pi in tu hi ramkip cozah sinah khan kan dawr piak cuahmah kan nawr piak cuahmah lio a si i aman kan ṭhutpi khawh caah hin kan i lawm tuk hringhran. Le a bik in hi mah hi program hi kan hnu i kan rak aupi cangmi kan mino pawl public health lei atu i ngandamnak lei in research team kan ti mah kha Mizoram lei in in va tlun i research zong va tuah i mah kha min khan ki official deuh khin hi kongkau hi ki kan kal pi khawh ve nak kan i bawmhchanh khawh nak hnga ding lam a sialtu hna he ai pehtlai ding kha a si i kha ca khan anmah pawl zong kha van bawmhchanh kan van hau ngai le zel number kan tial mi kha kanmah zel si lo khan haka anmah zel kan van tial mi ah khan number kan van tial mi ah khan mah kha khan bawmhchanh khawh an si. Cucaah cun mah hi an nih hi siangngakchia an si hna tangka an nei liam hna lo le an lan si hrawnghrang te kha van bawmhchanh ngai khi a hau ding khi an si. Mah kha hmang khan research tuah timi hi a fawi lo. Le cucun kha kongkau kha biatak tein a kan buaipi tu ding an si caah khan kha kha zawn te kha rak kan zohtu nih rak kan theih piak law kan live zong kha rak kan share piak hram u ti zong kha kan van nawl rih hna. Ding ah khu lu hua Dr. Zoe Su pa win vau rong ma win thain pe piro di general chin pi tu lui ku a pe saka wei phi phi no piro a che ni aku NUG အစိုးရအခြေအနေအခုအထူးသဖြင့်ဒီပညာရေးနဲ့ကျန်းမာရေးအခန်းကဏ္ဍပေါ့ဘယ်လိုအခြေအနေရှိလဲအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်ချင်းပြည်နယ်ချင်းပြည်အတွက်ပြည်တွင်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြည်ပမှာပဲဖြစ်ဖြစ်တော်တော်လေးကိုဒုက္ခရောက်နေကြပြီအဲ့ဒီကိစ္စကိုအာဘယ်လိုများလုပ်ပေးနိုင်တာများရှိမလားလို့အဲ့ဒီအဲ့ဒီအခြေအနေအကြောင်းအရာကျွန်တော်တို့သိသိချင်တယ်အဲ့ဒါမျိုးကိုအခြေခံပြီးတော့ပထမအဆုံးဆရာကြီးကိုအာဒီအာဆရာကြီးပြောတင်တဲ့ပြောပြောတင်ပြောထိုက်တဲ့ဟိုအရာတွေပေါ့အဲ့ဒါကိုပြောစီပြောပြောပေးဖို့ကျွန်တော်အရင်ဆုံးကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ဆရာကြီးကိုကျွန်တော်ချိန်ပေးပါတယ် ကျေးဇူးပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကိုဒီနေ့ဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့ပေါ့နော်အခုဆရာတို့ဟိုစကားပြောခွင့်ပေးတဲ့အတွက်ဒီဆရာတို့ရဲ့ campaign မှာအဲဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့စကားပြောခွင့်ပေးတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဆရာတို့ဆရာရလာတဲ့ဒီမှာချင်းတစ်ပတ်ကိုခြုံထားတယ်ဆိုတော့အဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့အားလုံးကျွန်တော်အဲခီးစဉ်တုန်းကလည်းအဲ့ဒီမှာဟိုတွေ့ခဲ့ဆုံခဲ့ပြောခဲ့ဆိုခဲ့ခုလိုဆွေးနွေးခဲ့ရင်းနှီးခဲ့ရတာအတွက်အထူးပဲအဲဝမ်းလဲဝမ်းသာတယ်အဲအခုလိုကျွန်တော်တို့ညီအကိုတွေပေါ့လေမောင်နှမတွေသားတရက်တွေကိုတွေ့ဆုံရတာအတွက်ကောရင်းနှီးရတာအတွက်ကောကျွန်တော်ဝမ်းသာပါတယ်လို့အရင်ဆုံးတော့ပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့ခုနဆရာပြောတဲ့ဒီနေ့တော်လန်ရေးရဲ့အခြေအနေကျွန်တော်တို့အဲအဲခုနတိုးတက်မှုတွေရောပေါ့နော်ပြောင်းလဲမှုတွေအခြေအနေရောနောက်တစ်ခုကတော့ဒီပညာရေးကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီနေ့ sharing အဲလုပ်ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော် share လုပ်ပါမယ်ဆိုတော့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒေါ်လာရေးက2နှစ်ခွဲ2နှစ်နဲ့8လရှိပြီပေါ့နော်အတိအကျပြောရရင်2နှစ်နဲ့8လရှိတဲ့အချိန်မှာအဲကျွန်တော်တို့တွေအဲခရီးတစ်ခုပေါက်ခဲ့တာဖြစ်တယ်လို့အဲအဲခုနစိန်ခေါ်မှုတွေပေါ့နော် challenges တွေလည်းအများကြီးရှိပါတယ်ရှိတဲ့အထဲမှာအဲဆရာတို့ဒီနေ့အဲဆွေးနွေးတဲ့ခေါင်းစဉ်တွေဖြစ်တဲ့အဲကျွန်တော်တို့ပညာရေးကျန်းမာရေးနောက် IDP တွေပေါ့နော်အဲ displaced person တွေဒီလိုမျိုးဟို refugees တွေအဲဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အဲပြောစရာဆွေးနွေးစရာတွေအများကြီးရှိပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာဒီနေ့တော်လန်ရေးရဲ့အနေအထားကိုသုံးသပ်မယ်ဆိုရင်တော့အဲအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲအဲကျွန်တော်တို့ဟိုတုံညနဲ့စခဲ့တာပေါ့နော်တကယ်တော့တုံညနဲ့စခဲ့တာစခဲ့တာကနေပြီးတော့အခုအချိန်မှာအဲခုတလောတုန်းကပြီးခဲ့တဲ့လာပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကသမတကြီးကျွန်တော်တို့ရဲ့သမတကြီးအဲပြောကြားခဲ့တယ်လို့ပေါ့နော်အဲကျွန်တော်တို့ ဆရာကြီး line line အတမကြားဘူးဆရာကြီး ကြားပြီလား။ ကြားပြီတန်းကြားပြီကြားတယ်ဟုတ်ပြီရပြီ အဲအဲကျွန်တော်တို့ဟိုဟိုပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကကျွန်တော်သမ္မတကြီးလည်းပြောခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲကျွန်တော်တော်လန်ကြီးကတော့အခြေအနေတစ်ခုတော့တိုးတက်ပြောင်းလဲမှုရှိတယ်ဒါပေမဲ့အများကြီးကျွန်တော်တို့တွေဆောင်ရွက်စရာလုပ်ကင်စရာတွေရှိသေးတယ်ပေါ့နော်အဲနယ်မြေစိုးမိုးမှုအနေနဲ့ဆိုရင်သမ္မတကြီးခုနပြောတဲ့အတိုင်း60ရာခိုင်နှုန်းလောက်ကျွန်တော်တို့စိုးမိုးလာတယ်နောက်ပြီးကြတော့ကျွန်တော်တို့တွေအချင်းချင်းကြားထဲမှာပုံမိုပြီးတော့နားလည်မှုတွေအဲဆွေးနွေးမှုတွေတည်ဆောက်မှုတွေကျွန်တော်တို့ပုံမိုပြီးတော့လုပ်နိုင်လာတယ်ဆိုတာရှိပါတယ်အဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးဆောင်ရွက်စရာတွေရှိတယ်ဒီအချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဟို success ပေါ့လေဟိုအောင်မြင်မှုတဲ့ရတဲ့ success story တွေရှိသလို challenges တွေလည်းရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုတွေရဲ့အချိန်ကြာလာတဲ့နဲ့အမျှအဲခုနတော်လှန်ရေးမှာပါဝင်နိုင်တဲ့အင်အားနဲ့စောစောကပြောလို့ခံနိုင်ရည်အားတွေအဲကျွန်တော်တို့ဟိုတကယ်အများကြီးဟိုစူးစမ်းစရာတွေနော်ခက်ခဲတွေရှိလာတာကိုလည်းအဲသိပါတယ်တွေ့လဲတွေ့ပါတယ်နော်တွေ့လဲတွေ့ပါတယ်ဆိုတော့ဒါတွေအတွက်လည်းအားလုံးဆောင်ရွက်စရာတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးအရင်ဆုံးတော့အားတက်စရာတွေပြောရရင်အဲကျွန်တော်တို့ခုနနေမြေစိုးမိုးမှုဆိုရင်အစစကိုင်းတို့မကွေးတို့ပေါ့နော်ဒါအားလုံးသိအောင်ပြောရရင်စကိုင်းမှာဆိုရင်ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တစ်နှစ်ထဲပေါ့နော်ဒါအခွန်ကောက်တာတွေပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတချို့လဲဟိုဟိုဟိုဟိုအခက်အခဲတွေတော့ရှိတာပေါ့ဒါပေမဲ့စကိုင်းတိုင်းတစ်ခုတည်းတင်အဲ18 million ပေါ့လေ US dollar 18တန်းနဲ့ညီမျှတဲ့အခွန်တုတ်ရရှိခဲ့တယ်ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ကဒါဟာအဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟာစောစောကပြောလို့ပြည်သူမှပြည်သူတို့တယ်မကပဲနဲ့စိုးမိုးတဲ့နယ်မြေဒေသတွေရဲ့အဲခုနစီမံခန့်ခွဲမှုပေါ်မှာအဲကျွန်တော်တို့ sustainable ဖြစ်တဲ့ရေရှည်တည်တံ့နိုင်မဲ့အဲကျွန်တော်တို့စီမံခန့်ခွဲမှုမျိုးကိုဆောင်ရွက်လာနိုင်တာကိုတွေ့ရတယ်လို့ဒါကျွန်တော်ဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးပေါ့နော်အခုဆိုရင်အဲဆရာတို့လည်းကြားမယ်ထင်ပါတယ်ပဲခူးဆိုရင်ပဲခူးဒီစစ်တောင်းမြစ်ရဲ့အရှိဘက်ကနေအခုအနောက်ဘက်ကိုကျွန်တော်တို့စိုးမိုးမှုရလာတယ်ဒါကြောင့်လည်းအခုဘာဖြစ်လဲဆိုရင်ဒီပဲခူးမှာရှိနေတဲ့ရေလုပ်ငန်းငါးလုပ်ငန်းတွေကစတင်ပြီးတော့ဒါအခွန်ဆောင်နိုင်တဲ့ဆောင်လာနိုင်တဲ့ဆောင်မဲ့သဘောတွေဆောင်လာတဲ့သဘောတွေတွေ့ရတယ်ဆိုတော့အလားတူပဲမန္တလေးပတ်ဝန်းကျင်မှာလည်းပဲစိုးမိုးလာတာနဲ့အမျှအခုလို sustainable ဖြစ်တဲ့အဲကျွန်တော်တို့စီမံခန့်ခွဲမှုတွေပြုလုပ်လာနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကဟိုတော်လန်ရေးရဲ့တိုးတက်မှုတွေကိုပြောတာပါအလားတူပဲတကယ်တော့အခုဆိုရင်အဲကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားဒေသတွေမှာလည်းပဲအဲ့ဒီလိုမျိုးအကောင့်ထဲပေါ်လာနိုင်တယ်အဲ့ဒါတွေမှာ federal principle နဲ့အညီကျွန်တော်စကိုင်းဆိုလဲစကိုင်း federal principle နဲ့အညီမြေပြင်ကလူတွေကဒါကိုစီမံခန့်ခွဲရတာဖြစ်ပါတယ်သက်ဆိုင်ရာဒေသကသူတွေကဒီလိုမျိုးရရှိလာတဲ့အခွန်အတုပ်တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ရောစီမံခန့်ခွဲရတာဖြစ်ပါတယ်အလားတူ federal unit တွေအနေနဲ့လည်းဒီလိုပဲအဲကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နေတယ်ဆောင်ရွက်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့သဘောဖြစ်ပါတယ်လို့ဒါအကြမ်းမြင်အပြင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနေ့ဟိုခုနနယ်မြေစိုးမိုးမှုဆိုတာစောစောကပြောလို့ပေါ့နော်လေမြန်နဲ့လာတိုက်ရင်တော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့မြေပြင်မှာကျွန်တော်တို့စိုးမိုးနေတယ်ဒါကြောင့်ဒီအပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့အဲရေရှည်တည်တံ့ခံမြဲနိုင်မဲ့စီမံခန့်ခွဲမှုမျိုးကိုဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ federal principle နဲ့အညီဆောင်ရွက်လာနိုင်တယ်ဆောင်ရွက်နေတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ဒါဟိုပြောချင်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာပညာရေးကျန်းမာရေးအခန်းကဏ္ဍတွေမှာလည်းပဲဒါကျွန်တော်တို့ကဟိုဒီစိုးမိုးလာတဲ့ဒေသတွေစောစောကကိုဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်တကယ်တော့ဟိုစကားစအနေနဲ့ကျွန်တော်လည်းအရင်ပြောဥပါတယ်သူတို့ကဟိုဘုံတွေကျဲတယ်ကျောင်းတွေကိုဖျက်ဆီးတယ်ဆေးရုံတွေကိုဖျက်ဆီးတယ်အဲ့တော့လူတွေကိုတတ်တယ် rape လုပ်တယ်ဒါတွေဒါလုပ်နိုင်တာအဲ့ဒီဒေသကပြည်သူတွေရဲ့ဝန်ဆောင်မှုကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုပညာရေးလုပ်ငန်းတွေကိုသူတို့လုပ်မပေးပါဘူးလုပ်လည်းမလုပ်ဘူးလုပ်ဖို့စန္ဒလည်းမရှိသလိုလုပ်လည်းမလုပ်နိုင်အဲ့ဒီနေရာမှာပြည်သူမှပြည်သူတို့ပြည်သူတွေနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ပေါ့နော်ချင်းမှာဆိုရင်ချင်းပြည်သူတွေနဲ့ပေါင်းပြီးတော့တကယ်တော့အဲဒီကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးအင်အားစုတွေကပဲဒီဝန်ဆောင်မှုတွေကိုလုပ်ရတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အလားတူပဲပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးလောလောဆယ်ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နေတဲ့ဟာတွေဟိုသိအောင်ပြောရရင်အားလုံးလည်းသိမှာပါနော်ကျွန်တော်တို့ဟို online ကျောင်းပေါင်း80နဲ့8ကျောင်းရှိတယ်။ နော် နောက်ဟို on ground ပေါ့လေ မြေပြင်မှာအဲကျောင်းပေါင်းအခုဆိုရင် 6000 ကျော်ရှိတယ်။ ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကချင်းမှာရှိတဲ့ကျောင်းတွေအရေအတွက်တွေလည်းပါပါတယ်။ ကရင်နီမှာကျောင်းတွေအရေအတွက်တွေလည်းပါတယ်။ ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့အရင်ကျောင်းသား90ကို1.5သိန်းနှုံးပေါ့လေ တသိန်းခွဲနှုံးပေးတာ အခုလည်းထပ်ပြီးတော့ဒီနှစ်မှာထပ်ပြီးအဲ့ဒါတွေကိုပေးဖို့ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါတွေရဖို့ရှိတယ်လို့ပြောရမှာပေါ့နော်။ ပေးဖို့ရှိတယ်ဆိုတာရဖို့ရှိတယ်ဆိုတာလေးအဲကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ အဲ့တော့အဲ့ဒီထဲမှာစောစောက IDP တွေအတွက်ဒီခုနကလို migrant ဖြစ်သွားတဲ့သူတွေအတွက်လည်း migrant ပညာရေးအတွက်လည်းကျွန်တော်တို့အစီအစဉ်တွေရှိပါတယ်ပါပါတယ်။ ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေဟာကျွန်တော်တို့တွေချိတ်ဆက်မှုတွေခုနကလို networking တွေအားကောင်းမှုလိုပါတယ်။ အခုဒီနေ့အစည်းအဝေးလုပ်တယ်လို့ပေါ့နော် ဒီနေ့ပြောသလို one off တခါတည်းနဲ့ပြီးလို့မဖြစ်ဘူး။ ဒါကျွန်တော်ဟိုအမေရိကမှာရောက်တော့ချိတ်ဆက်မိတယ် အခုထပ်ပြီးတော့ချိတ်ဆက်မှုတွေလုပ်တယ် ပြီးရင်ဒါတွေကဆက်တိုက်ဆက်ပြီးတော့ networking ကောင်းကောင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့အလုပ်လုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုတခါတည်း one off နဲ့ပြီးမသွားပဲနဲ့ continuation နဲ့ sustainable ဖြစ်ပြီးတော့အနာဂတ်အတွက်ကျွန်တော်တို့ဟိုချိတ်ဆက်မိပြီးတော့ကောင်းမွန်တဲ့စနစ်နဲ့ကျွန်တော်တို့တည်ဆောက်မှုတွေလုပ်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်လို့အဲဒါဟိုကျွန်တော်ပြောလို့တယ်။ ဒါအပြင်ပညာရေးမှာအခုဆိုရင်အကောင့်ထဲပေါ်နေတာအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲ ကချင်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကချင်အဲဒေတာရဲ့အဲခုနစီမံခန့်ခွဲအုပ်ချုပ်မှုနဲ့ကချင် Comprehensive University ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဖွင့်ထားပြီးသားဖြစ်တယ်နော်။ အလားတူပဲကချင်ဆေးတက္ကသိုလ်ကျွန်တော်တို့ဖွင့်ပြီးပြီ တစ်နှစ်ရှိသွားပြီ။ ဒါဒုတိယနှစ်အခုကျွန်တော်တို့စနေပြီ။ ကချင်သူနာပြုတက္ကသိုလ်တစ်နှစ်ရှိသွားပြီ ဒုတိယနှစ်စနေ။ အလားတူပဲကရင်နီမှာကျွန်တော်တို့အဲသူနာပြုတက္ကသိုလ်မနှစ်ကဖွင့်တယ် ဒီနှစ်ဒုတိယနှစ်ဆက်သွားနေတယ်။ နောက်ဆေးတက္ကသိုလ်ကရင်နီဆေးတက္ကသိုလ်ဖွင့်ဖို့ကျွန်တော်ဒီနှစ်ဖွင့်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီ January မှာစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကျောင်းသားလက်ခံမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့အဲ့ဒါကအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ဒီ CDM တွေကအဲ့ဒီကိုရွေ့သွားတယ်။ အဲ့ CDM ဆရာတွေဆရာမတွေ CDM အင်အားတွေနဲ့နောက်သက်ဆိုင်ရာ Federal ဆိုတော့ဒေသမှာရှိတဲ့အင်အားတွေနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ပြုလုပ်ကြတာဖြစ်ပါတယ်။ အလားတူပဲကျန်တဲ့ဒေသတွေလည်းလှုပ်ဖို့လိုတယ်လှုပ်နေပါတယ်လှုပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ချင်းအနေနဲ့ဆိုလဲကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်အရင်လဲပြောခဲ့ဖူးပါတယ်။ ဆိုတော့ချင်းအနေနဲ့ဆိုလဲအခုလှုပ်လို့ရပါတယ်။ လှုပ်မယ်ဆိုရင်အကောင့်ထဲပေါ်လို့ရတယ်။ဘာလို့ဆိုတော့ချင်းမှာဆိုရင်ဟိုပြည်တွင်းပြည်ပအင်အားတွေအများကြီးရှိပါတယ်။အထူးသဖြင့်ပြည်ပမှာတကယ်ကို capacity ကောင်းကောင်းရှိအဲ့ဒီဟာပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့တကယ်တော့ပညာရေးကအခုပညာအခုခေတ်ပညာရေးကနိုင်ငံတကာမှာရောကမ္ဘာကြီးရဲ့ပညာရေးက online on ground နှစ်ခုပေါ့ blended learning ဖြစ်နေအဲ့လိုမျိုး blended learning ဖြစ်နေအဲ့ blended learning ကိုကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းအသုံးချရမှာဖြစ်ပါတယ်။ တကယ်တော့ဟိုအားလုံးကအဲ့ဒီကိုသွားနေတာ။ အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လည်းအခုတကယ်လို့ဒါကောင်းမွန်တဲ့ internet access ရမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီကအခုလည်းရနေပြီပေါ့နော်။စပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်လို့ရတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကအခုရလာတဲ့ဒါဒီထဲမှာပြောလို့ရတယ်တိတ်ရန်ကြီးဟိုပြောနေလို့လည်းမကောင်းတော့ Starlink နဲ့ပတ်သက်ပြီးချင်းမှာ Starlink ရနေတာကျွန်တော်တို့ပုံတွေလည်းတက်နေပြီသိလည်းသိအဲ့ဒီဟာနဲ့စောစော IDP ကက်နေရောကျောင်းနေရောပေါ့နော်။ဥပမာရွာတရွာမှာ Starlink တစ်လုံးရှိမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဟာကနေပြီးတော့ပညာရေးလည်းလုပ်လို့ရတယ်ကျန်းမာရေးလည်းလုပ်လို့ရတယ်လူသားချင်းစာနာမှုတွေလည်းလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။အလားတူပဲ IDP camp တစ်ခုမှာ Starlink တစ်လုံးရှိတာနဲ့ပညာရေးကျန်းမာရေးကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နိုင်မှာဖြစ်တယ်။ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့ခုန online ပညာရေးတွေ download လုပ်ပြီးတော့ဖတ်မယ်ပြုမယ်သင်မယ်ပေါ့နော်ဒါတွေလုပ်လို့ရတယ်။နောက် on ground မှာအဲ့ဒီလိုနေရာမျိုးမှာ capacity ရှိအောင်ဆရာတွေမွေးရမှာပေါ့။ပညာရေးအနေနဲ့ဆိုဆရာတွေကိုကျွန်တော်တို့မွေးရဆရာတွေကိုမွေးထုတ်ရအဲ့တော့ teacher education ပေါ့ကျွန်တော်တို့အခုဆိုရင်ဒါဆရာအတက်သင်ပညာရေးကျွန်တော်တို့ရှိတယ်။ကျွန်တော်တို့ပညာရေးဝန်ကြီးဌာနမှာဆရာအတက်သင်ပညာရေးကိုတတ်တတ်ကဏ္ဍတစ်ခုအနေနဲ့အားစိုက်ပြီးလုပ်တယ်။ကျွန်တော်တို့မှာကဏ္ဍကြီး၄ခုထားထားတယ်။အဆင့်မြင့်ပညာအခြေခံပညာသက်မွေးပညာနဲ့ဆရာအတက်သင်ပညာဆိုပြီးကျွန်တော်ထားထားတယ်။အဲ့ဒီဟာမှာခုနမြေပြင်မှာရှိတဲ့ IDP ကတ်နဲ့ကတင့်တော်တဲ့လူတွေကိုရွေးပြီးဆရာအဖြစ်သင်ပေးတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်။အလားတူပဲကျွန်တော်တို့ကျန်းမာရေးဆိုလည်းအတူတူပါပဲ။ကျန်းမာရေးအခြေခံကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်သူတွေကိုအဲ့လိုတင့်တော်တဲ့သူပေါ့နော်စောစောကလို၈တန်းအောင်၉တန်းအောင်တွေကိုကျွန်တော်သင်ပေးလို့ရတယ်သူတို့ကိုအဲ့ဒီကနေတဆင့်ပြီးတဆင့်နောက်သူနာပြုအဆင့်တက်အောင်သူနာပြုအဆင့်ကနေပြီးတော့ ခုနလိုစေခုနမှုအဆင့်ရအောင်အဲ့ရနေမှတဆင့်ဆရာဝန်ဖြစ်အောင်တော့သင်ပေးလို့ရဒါကျွန်တော်တို့ innovative ပေါ့နော်ဖြစ်ဖြစ်ဟိုလိုတကယ်ကိုဟာဆယ်တန်းအောင်ပြီးအမှတ်တွေကောင်းပြီးဆရာဝန်သင်တန်းတက်မှာအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးခုခေတ်ကြီးမှာကျွန်တော်တို့တဆင့်ပြီးတဆင့် career နဲ့တက်သွားတဲ့ဟာတွေလည်းသင်လို့ရတယ်သင်ရမယ်ကျွန်တော်တို့က innovative ဖြစ်အဲ့ပေါ်လေအဲ့ဒါမျိုးတွေကျွန်တော်လုပ်လို့ရပါဒါကြောင့်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဆိုရင်တော့အခုဆရာလူသုံးမုံတို့လည်းဒီဟာကို research တွေလည်းလုပ်နေတယ်စောစောကပြောတဲ့ program တွေလည်းလုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တော့ချင်းမှာအဲ့လိုမျိုးပညာရေးကျန်းမာရေးဆောင်ရွက်မှုတွေကိုလက်တွဲပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောတာလက်တွဲပါကျွန်တော်တို့ federal ရဲ့ principle နဲ့အညီအဲကျွန်တော်တို့ခုနကပြောလို့တယောက်နဲ့တယောက်အတူလက်တွဲပြီးကျွန်တော်ဟိုဥဆောင်တယ်တို့ပေါင်းပေါင်းဆက်တယ်တို့မပြောဘူးအတူတူလက်တွဲပြီးကျွန်တော်တို့အလုပ်လုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းဒေတာရဲ့ပညာရေးကျန်းမာရေးနောက်ကြတော့ခုန IDP နေဒေတာတွေ IDP camp တွေပညာရေးကျန်းမာရေးကိုအတူတူဆောင်ရွက်နိုင်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့ငွေကြေးနောက်ကြတော့ပစ္စည်းဒါတွေနဲ့ပတ်သက်ရင်လည်းအခုချိန်မှာနိုင်ငံတကာကိုကျွန်တော်တို့တွေအတူတူထိုင်ပြီးဆွေးနွေးမယ်ဆိုရင်အများကြီးဖြစ်နိုင်စောစောအခုဆရာတို့ချင်းခေါင်းဆောင်အနေနဲ့မကျွန်တော်တို့နဲ့တွဲပြီးအတူတူအဲကျွန်တော်အရင်တော့လည်းဒီ US မှာလည်းကျွန်တော်တို့လုပ်ခဲ့တယ်ကျွန်တော်မှတ်မိပါတယ်ဒီအခုမြန်မာပြည်ကိုရောက်နေတဲ့ဒါချီအဲဒီ affair ပေါ့နော်ဒီအဲ American ကဒီကိုယ်စားလှယ်နဲ့အဲအဲဟိုကျွန်တော်တို့ဟိုရုံဟို Washington office မှာကျွန်တော်တို့တွေ့ခဲ့တာမှတ်ရတယ်အဲ့ဒါမျိုးပဲပေါ့နော်အဲ့လိုတွေ့ပြီးကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမယ်ဆိုရင်ဒါတွေအများကြီးဖြစ်နိုင်တယ်အလားတူပဲအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဟိုအင်္ဂလန်ကိုသွားဖို့ရှိတယ်အင်္ဂလန်ကဒီဟိုဖိတ်ကြားထားတာရှိတယ်အဲ့မှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့နဲ့တွဲပြီးအဲ on ground တက်ချင်ဟို in person တက်လဲတက်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်လဲ online နဲ့ကျွန်တော်တို့တက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမယ်ဆိုလဲရတယ်အဲ့လိုသူတို့နဲ့တွေ့တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အတူတူကျွန်တော်ပြောတာကျွန်တော်တယောက်တည်းဟိုဝင်ကြီးတယောက်တည်းသွားတွေ့တာတဲ့တကယ်တော့ဝင်ကြီးရောသက်ဆိုင်ရာတိုင်းရင်းသားခေါင်းဆောင်တွေရောအတူတူတွေ့ပြီးဆွေးနွေးမယ်ဆိုပိုအားကောင်းတဲ့နိုင်ငံတကာအကူအညီတွေကိုရနိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောကြားလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့အတူတူလက်တွဲပြီးတော့အဲ့လိုအလုပ်လုပ်ကြရအောင်အလုပ်လည်းလုပ်လည်းလုပ်နေတယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကိုဆက်ပြီးတော့တိုးတက်အကောင့်တွေပေါ်မယ်ဆိုရင်စောစောကနှစ်ကြာလာလို့အချိန်ကြာလာလို့ခက်ခဲလာတဲ့ခက်ခဲမှုတွေကိုစိန်ခေါ်မှုတွေကိုကျွန်တော်ကျော်လွှားနိုင်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်လို့ကျေးဇူးပါကျွန်တော်ခဏဒီနားလေးမှာရပ်လိုက်ပါမယ်နော် ဟုတ်ပြီကျေးဇူးများတင်တယ်ဆရာဟိုဆရာနောက်ထပ်နိုင်ရွယ်တော့အချိန်ရသေးတယ်မလား ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ရတယ်ရပါတယ်ဟာ ဟုတ်ပြီကျေကျေးဇူးများတင်တယ်အာကျွန်တော်တို့ဒီ Vauron team ကနေပေါ့လေဒီကျွန်တော်ချင်းပြည်သူတွေအားဟိုဟာအားလုံးကိုစားပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီတက်နိုင်တယ်လို့ပေါ့ဒီအားလုံးဟိုအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်ဒီကျန်းမာရေးကိစ္စကိုအခုထိတော့တာဝန်ယူနိုင်တယ်လို့တော့အာအာရှိတယ်အခုဒီချိန်ထိပေါ့ဒါပေမဲ့နောက်ဆက်ဆက်လာမဲ့အခြေအနေကတော့ပြောလို့မရတော့ဘူးအခုပြည်သူတွေတော်တော်လေးမောနေကြပြီဆိုတော့လေအဲ့ဒီဖက်ကကျွန်တော်တို့ဘာလို့မှလည်းအဲ့ဒီအာ professional line နဲ့ကျွန်တော်ချက်ဆက်တော့တိတ်မတိတ်မရှိဘူးဒါပေမဲ့တကယ်လို့လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ဆရာတို့နဲ့အစီအစဉ်ပေါ့အဲ့ဒါနဲ့လက်တွေ့လုပ်နိုင်မယ့်အခြေအနေတော့ကျွန်တော်ဖန်တီးလို့ရတယ်အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်လည်းနည်းနည်းထည့်ပြောချင်တယ်အခုတော့ဒီဆရာဟိုပူဇော်တမုံကျွန်တော်သူ့ကိုခေါ်ပြတော့လေသူကနဲ့ဒီဆရာကြီးရဲ့ပြောတော့တဲ့ပုံမှာသူ့အနေနဲ့ဟာမဲချင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြောချင်တာပဲဖြစ်သူ့ကိုနည်းနည်းအာအာသူ့ချင်းပေးမယ်ပုတုံနမခါချန်ကလန်ပြတ်တာလဲ အဲကဲပထမဆုံးဟိုကျေးဇူးတင်စကားပြောချင်တဲ့ဝန်ကြီးအာအခုလိုဒီအချိန်ပေးပြီးတော့ဟိုကျွန်တော်တို့စီမှာဟိုစကားပြောပြတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဘောက်ရောင်းရောဝန်ကြီးရောကျွန်တော်တောင်းပန်ပါတယ်ကျွန်တော်နောက်ကျတယ်နောက်ကျလိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်မထင်ဘူးဒီနေ့ဟိုစနေနေ့ညကကျွန်တော်တို့ခင်ရန်ရဲ့ဥပြုအစည်းအဝေးပွဲရှိတယ်ဒါနဲ့ကျွန်တော်9နာရီဆိုရင်အိမ်ရောက်ဖြစ်မယ်လို့ထင်တာဒါပေမဲ့ဟိုအခုလိုကျွန်တော်နောက်ကျတဲ့အတွက်ဟိုအာတောင်းပန်ပါတယ်လို့အမ်ကျွန်တော်တို့အာဒီနေ့ပဲအာကျွန်တော်တို့ချင်းအာ Association of Maryland CAM ရဲ့ interns ကဒီနေ့ပဲနှစ်ယောက်အာနေဆက်ကို ဒီနေ့ထွက်ထွက်သွားလိုက်ပြီအာကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိက focus area ကအဲ့ဒါခုနဝင်ကြည့်ပြောသလိုဒီကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်တာ research ကျွန်တော်တို့လုပ်ဖို့ပြီးတော့ um အဲ့ဒါဟာကိုကျွန်တော် report ရေးမယ်အာကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီလို research လုပ်တဲ့အခါမှာဒီ refugees တွေရဲ့အခြေအနေတခုတည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ local communities ကျွန်တော်တို့ကို welcome တဲ့ဒီ Mizoram ရဲ့ဒီကျန်းမာရေး infrastructure ပေါ့နော်အဲ့ဒါဟာကိုလည်းတတ်နိုင်တဲ့လောက်သူတို့တုတေတုတေသနလုပ်တော့ဖို့ကျွန်တော်ပြင်ဆင်တယ်အာဒီနေ့ဒီနေ့ဘဲဒီထွက်သွားတဲ့ဟိုခရီးစပြီးတော့ထွက်တဲ့ဟိုကျွန်တော် interns တွေကဒီ masters အာ health နဲ့ပတ်သက်ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ university ကနေသူတို့ masters တယောက်တယောက်ပြီးတယောက်က bachelor ပြီးတယ်ပြီးတော့အခုဝင်ကြီးရှင်းမှာတွေ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ Miss Esther Park ကသူနောက်နှစ်ဆိုရင်တော့သူ public health ပေါ့နော် masters in public health သူပြီးမယ်ပြီးတော့နောက်တယောက်ရှိသေးတယ်ဟိုဆရာမထေးနေဆွေလို့ခေါ်တယ်သူလည်း masters in public health ပြီးသွားပြီသူတို့နှစ်ယောက်လည်းအခုလာမဲ့ဒီအောက်တိုဘာလ19ရက်နေ့မှာမီဇိုရမ်ဘသူတို့သွားမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရုံးကဒီ John နော်သူက Georgetown University ကနေ Masters ပြီးတဲ့သူလည်းတော့ဆိုတော့နှစ်ယောက်ငါးယောက်ပေါ့အလုံးသူတို့ငါးယောက်သွားပြီးတော့ဟိုဒီမီဇိုရမ်ဆိုရင်ဒီဟိုကချမ်ဖိုင်ဖက်ကိုလည်းသွားမယ်ပြီးတော့ဒီအာဟိုဖက်အာဆိုင်ဟာတို့လောင်တိုင်တို့ပေါ့နော်အကုန်လုံးကျွန်တော်တို့ cover နိုင်တယ်လို့သူတို့သွားမယ်ပြီးတော့ဟိုမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေဟိုတော်တော်လေးအလွတ်လုံးနေတဲ့အာကျွန်တော်တို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပြီးတော့ health professional တွေသူတို့ရှိတယ်သူတို့စီမှာလည်းတွားတွေ့ပြီးတော့သူတို့ report ရေးသွားမယ် report ရေးပြီးတော့သူတို့ပြန်လာတဲ့ခါကျရင်အာဒီမှာအတတ်နိုင်ဆုံး US ဆိုရပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့ USAID ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက UN agencies လို့ကျွန်တော်ခေါ်တယ်ဥပမာ UNICEF လိုမျိုးပြီးတော့ World Health Organization လိုမျိုးကိုလည်းကျွန်တော်တို့ briefing ပေးဖို့တကယ်လို့များဝင်ကြီးလဲဟိုကျွန်တော်အချိန်ပေးနိုင်မယ်ဆိုရင်ဝင်ကြီးတွေစီကလည်းကျွန်တော်တို့ report ကိုတင်ပြတော့ဖို့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုပဲစဉ်းစားထားပါတယ်အာဆိုတော့အာကျွန်တော်တို့ဒီ March လမှာကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် report ရေးတာဟာကရေဘူးရအားဖြင့် generally ပေါ့နော်ဒီ refugee တွေကကျန်းမာရေးဖက်မှာကူညီဖို့လိုတယ်ပြီးတော့အခုနပညာရေးပိုင်းဆိုင်ရာမှာလည်းကျွန်တော်ပညာရေးဝင်ကြီးလည်းကျွန်တော်တွားတွေ့ခဲ့တယ်ပညာရေးဝင်ကြီးကိုယ်တိုင်လည်းမီဇိုရမ်ပညာရေးဝင်ကြီးကိုယ်တိုင်လည်းကျွန်တော်ချင်းလူငယ်တွေဟို6000ကျော်သူတို့ admission ဟိုပေးတယ်ပြီးတော့ university professor တွေနဲ့ကျွန်တော်တွေ့တယ်ဆိုတော့ဒီဟာတွေကိုလည်းကျွန်တော်လုပ်ဖို့ကအများကြီးကျွန်တော်ရှိတယ်ဝင်ကြီးတို့သိတဲ့အတိုင်းပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီ professional documentation ပေါ့နော်ဟိုဒါကြောင့်မို့အခုလိုကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်ချင်းဟိုဟိုချင်းဒီက US ကနေကြောင်းထွက်တဲ့ Esther နဲ့အဖွဲ့တွေသူတို့ဟိုတွားဖို့အခုဟိုကျွန်တော်ပြင်ဆင်နေလေသူတို့အဲ့လိုအစီအစဉ်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အာအာကျွန်တော်တို့လည်းဥပမာဝင်ကြီးတို့အနေနဲ့အာမီဇိုရမ်ဖက်မှာရောအခုကျွန်တော်တို့ဒီလောက်ကတော့ဝင်ကြီးတို့မှာလည်းဟိုမှာနေဆက်ဖက်ပါပေါ့နော်ဒီဒီအလုံးလုံးနေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကြားတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ကြားတာမှန်ချက်မှန်မှန်ပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကြားတဲ့ပုံကိုယ်တွေလည်းတော်တွေ့ဖို့ကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ထားတယ်ဆိုတော့ဒီဟိုဖက်မှာရောဝင်ကြီးတို့အနေနဲ့ NUG အနေနဲ့လက်ရှိဟိုလုံနေတာဟာရှိသလားဒါဝင်မျှလို့ရသလားပေါ့နော်တကယ်လို့များဝင်ကြီးအနေနဲ့ဒီဟာတော့ဒီဟာ public ဘောက်ရောင်းလို့မျိုးမှာဟာတော့ဟိုမပြောသင့်ပါဘူးဆိုရင်လည်းကိစ္စမရှိပါဘူးဆိုတော့အဲ့ဒါလေးအာဝင်မျှလို့ရမလားလို့ ကျေးဇူးပါကျေးဇူးပါဆရာမအက်စတာလည်းမင်္ဂလာပါနှုတ်ဆက်ပါတယ်ဟိုပါလေအဲဆရာပြောလို့ရသလောက်ရပါတယ်တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့လုပ်နေတာပေါ့နော် IDP တွေအနေနဲ့စောစောလို့ပေါ့နော်တစ်ဖက်ကိုရွေ့သွားတဲ့ CDN တွေအတွက်အဲခုနလိုအဲ့ဒီခုနအကြောင်းသားတွေဟိုကျန်းမာရေးပညာရေးပေါ့လေဒါတွေလောက်တာရှိတယ်အဲအသေးစိတ်ကိုကျွန်တော်တို့ဆရာတို့အဲ့ဒီခုန research လုပ်မဲ့သူတွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ဘက်ကအဲ့ဒီဟာကိုလုပ်နေတဲ့သူတွေနဲ့တွေ့ပေးပါမယ်။ အဲ့ဒါဟာတွေ့ပြီးချိတ်ဆက်ပေးလိုက်တာကောင်းပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကျန်းမာရေးဆိုရင်ကျန်းမာရေးဝန်ကြီးဌာနအနေနဲ့လုပ်နေတာရှိသလိုဟိုဟို CHO ပေါ့နော် Chin Health Organization ဆရာတို့နဲ့ချိတ်ဆက်ရှိပြီးသားဖြစ်ပါပါ။ Chin Health Organization အနေနဲ့လုပ်တာလည်းရှိတယ်။ နောက်ဆရာတို့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲဒီကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုပညာရေးခုနလိုဝန်ဆောင်မှုကိုဟို ICNCC ကနေတဆင့်ဟိုမြို့နယ်တွေအလိုက်တွေဒါ Federal Principle အရလုပ်နေရရှိတယ်။အဲဒါပေမဲ့ခုန IDP တွေအနေနဲ့ကြာရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပြည်ဟိုဘက်တိုင်းပြည်တစ်ခုတည်းကိုရောက်သွားတော့ NUG အနေနဲ့ဆောင်ရွက်တာရှိပါတယ်။ဆရာတို့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ထင်တယ် network ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့ network ကောင်းကောင်းပေါ့နော်ချိတ်ဆက်မှုကောင်းကောင်းနဲ့ကျွန်တော်လုပ်မယ်။ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုဒီအစည်းအဝေးပြီးရင်ကျွန်တော်တို့အဲဒီဘက်ကပညာရေးကျန်းမာရေးအဲ့ဒီအပိုင်းကိုတာဝန်ယူနေတဲ့သူတွေနဲ့ကျွန်တော်ချိတ်ဆက်ပေးပါ။အဲ့ဒီမှာစောစောက research လုပ်တဲ့သူတွေကအဲ data တွေစောစောကဟိုဆောင်ရွက်နေတဲ့ဆောင်ရွက်ချက်တွေအဲဘာတွေအခက်အခဲတွေရှိနေတယ်ဆိုတာအဲ့ဒီထဲမှာရမှာပါ။နောက်တစ်ခုကတော့ဆရာပြောတဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့အခုဒီ research ကောင်းကောင်းလုပ်ပြီးရင်တော့ဒီအဲ့ရထွက်လာတဲ့ output ကို publication လုပ်ဖို့လိုတာပေါ့နော် international ကိုကျွန်တော်တို့ဟို PR ပေါ့အဲ publication တွေလုပ်ဖို့လိုသလိုစောစောကပြောတဲ့ American တို့က advocacy ပါညာတွေလုပ်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လည်းလုပ်ပါပေါင်းပြီးလုပ်ပါမယ်။ဆရာတို့အဲ့ report ကိုလည်းဆရာတို့တကယ်လို့ research report ကိုတကယ်လို့ဟို share လုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ပညာရေးကျန်းမာရေးဝန်ကြီးဌာနခုနအဲ့ဒီလူတွေဖိတ်ပြီးတော့ဒီ sharing program ကိုဆောင်ရွက်မယ်ဆိုလည်းရပါတယ်လို့အဲ့ဒါကျွန်တော်စီစဉ်မှမယ်စီစဉ်ပေးပါကျေးဇူးပါ။ ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒေါက်တာဘွေနောင်မကုသစကော Si lakan mipi kha si Kawl holh khi kan van let ali ok khai lak lo cang la mu. Esther nang Kawl holh na thei maw? Tlawmpal te lawng ka thei ka li hrawn ka le piak sual. Nangmah caan tlawmpal te van pe ta ning ca na duh ning po na duh mi holh po mang ko Mirang holh zong si ah Lai holh zong si ah van chim ta ve law nangmah caan kan van pek ta la si ahcun. Okay, kun samo a lunglawmhnak caan tampi kan nei. Atu bantukin a zarh hnihnak ah hin kan pah le simi Vaurawng chim nih sorry sik ka dam pah lo. Atu bantukin a caan ṭha na kan pek ṭhan caah lunglawmhnak tampi kan nei. Ka hin Chin Association of Maryland le ka hin nan fale siangkai mi nih kan i timhnak hi na kan ṭanpi taktak timi hi a lang i ticun nan i dinh ni te bak ah ka hin Dr. Boy zong siseh ka hin kan Pu Van zong siseh na kan telpi caah hin kan i lawm tuk hringhran. Pathian tu nih thluachuah an pe ko hna seh. And it's very nice to meet you, Doctor. So I don't speak Burmese, so It's all right. It's all right. I think yeah, you can speak in English. Yeah, I mean, yeah. It's great to meet you. It's an honor. We are very glad that you're here with us tonight. And I wish I could translate what you say to the people that don't understand, but my Burmese is not just enough. So if you want me to translate later, you can speak in English so that I can translate in Chin so everyone can understand. I'll put that to your preference. It's very nice to meet you, and we're really like thankful for all that you do for us. And tuzan caan zong ah tu bantuk in mipi nih nan vun kan zoh ṭhan caah kan zohtu mipi nan cung ah lunglawmhnak tampi kan nei. Ka hin ka pa Kimi Kima pa ka pa Zotum Hmun a chim cang bantuk in khan tuni tuni zinglei deuh ah khan a hlan deuh ah kanmah sin a rak ṭhu ve mi Abi le Hannah kha Mizoram ah an kal cang i research tuah ding kha ready an si cang i annih kha Champhai lei le Lunglei lei ah khan kal ding an si. I kei le Theni hi tu thla ni 19 kan kal ve cang lai. Nan thlacamnak in bawmh kan herh. Cu lawng zong si loin khan hi kan project pi a tlamtlin khawhnak caah khan kannih kha funding hau si. Atu hi funding zong kha kan kawl cuahmah lio pi a si. I naite kan rak ṭhut ah khan mah ticket te hi kan rak langhter lo i te mah hi ticket te kha kan rak zuarmi kha a si. I pakhat ah 30 a si i pakhatnak a ngahmi kha cu 500 a si lai. Cun pahnihnak kha 200 a si lo sorry 300 cun pathumnak kha 100 tiin si phaisa tein ngah ding a si. I atu te hi caan a um rih ko. I pakhat ah 30 te lawng a si. I kan hawile tampi zong nih kanmah personal tein pumpak cio kan in zorh hna tikah khan na kan dawt tuk hringhran i tampi na kan cawk caah kan i lawm. 30 kan ti tikah mino an si zongah kan nu le kan pa nan si zongah 35 40 50 te bantuk in khan petu tampi an um caah khan lunglawmhnak tampi kan nei. E tuzan caan zongah. zongah mah ticket te hi cawk duhmi nan um si ah khan cun atu kan Facebook ah kan live tang zongah khan comment te khan vun kan bawm ve rih u. Asiloah cun ka hin Dr. Boy zong kha contact khawh a ngah, asiloah cun keimah pumpak zong a ngah i ka hin ka pa Kimmi pa zong a ngah i contact kan si. Hi mah ticket te hi kan project an i hlan lo kan zuar ding a si. Kan project a van dih bak in khan paunak kha tuah ding kan si caah khan bawmh khawh peng kan ngah. Mah ticket si lawng si loin khan mah ticket 30 hi cu a man fak deuh timi nan um ah khan cun fang nga te si zongah fang hnih fang thum a si zongah khan nanmah nan sian tawk te kha bawmh khawh peng kan ngah ko timi te kha kei nih cun van chim ka duh tampi ka lawm. Si kan i lawm. Le si tunai na ticket kha a van hau ngai mi si le ma kha fan hi ka vau rong hin zeitin dah atu ah kan number kha ka tial na nangmah number kha van chim ta law chikkhat te ka van tar ta lai. Okay, kanmah lei number cu 816 385 2309 a si lai. 816 385 2309 mah kha rak si lo maw? Okay, mah kha aman kuat ah tahchunhnak ah 50 100 ti bantuk aman kuat tikah khan zin na ti hna lai mah kha ticket pathum ca maw nei kuat te hna maw kha kha a si lai. Atu he kan nu le kan pa tampi cu ticket pakhat ah zakhat timi zong kha an um i anmah le duhning cio kha a si ko i zel in a tlamtlin lo deuh ah khan cun pumpak te zong in khan cakuat kha kan ngah ko. Ka min mah cu a si, maka cun ummi ka si i mah hi ka email a si, mah na ticket kha ka duh i zakhat kan pek le i pakhat na ka pek khawh, pahnih na ka pek khawh timi kha nanmah nawl a si i zakhat te khan cun ticket pathum a zawh le na bal ti ticket kha cun nanmah nih nan duh zat te khan nan i thim khawh. Si si. Si atu chimmi kha mipi nih rak thei cio selaw hi research approach an tuahmi hi professional approach a si i atu kan nih nih lai lai tuah an kan tuah lengmang mi hi a ṭha tuk ve ko nain caan sau caah mah hi rinh awk a ṭhami si lo le atu i kan nau le kan fale hna nih tu bantukin anmah pumpak hrim India Mizoram tlung in an harnak taktak zong kha report ṭial ding in document ṭha te tuah in mah hi zeitindah bawmhnak tlamtling deuh in an hmuh khawh hnga kan kalpi khawh hnga tinak lamsial an i timhmi hi nu le pa nih biatak tein hi cu kan man tanpi hna a hau i a ticket kha cu khi lamsial tu ka van si i mah khi a number atu keimah kanmah number atu ka van tar ko kha zong ah khan siseh cun anmah direct in anmah number zong ah khan hei kuat khawh kha si le mah kha an caah khan an lan si te tal hi cu mipi nih hin ring ve hna u si law ti kha cu kan saduhthah bak cu si le kha rak khuaruat mi nih khan tuzan zong ah khan ti rak rak kan ruah piak u law ti kha ka van in cah chih duh hna i kha kha rak rak thei hna u si cun keimah zong nih Esther te zong kha ti ruahnak cheuh kan duh chin mi hna cu Khrihfabu zong ah zian a kan kuat ko lo Khrihfabu kan kawl ah kha khan mu khan an ti ah khan cun ti tlawm ngai mi nih khan ticket pakhat tal silo 50 hrawng hrang tal cho poh nih khan an bawmh cio ko hna lai ti khi kei cu ka zumhnak mu ruahnak cheuh kan duh mi hna khi a si direct ka van chim tikah khan ruah awk ngaingai zong ka van thei ve lo kha cu ho poh nih kan cun a herh tuk mi thil a si caah khan khua kha an ruat cio ko lai ti kha ruahchannak ka nei. Pu Van nangmah kha can tawm ka van pek ta la. Thim ding ka nei lem lo Pu Bawi. Uh, si si. Asi ahcun Pu Tum nangmah le ki nanmah pahnih tu kha van i caan van la deuh ko u cun hi kan nih kha platform tu kan on piak hna i mu nangmah nih khan na herhmi tu kha nanmah pahnih kha van i ruah deuh ko u ti kha nangmah kut ah caan kan pek ṭhan la. Hello, kan i lawm Dr. Bawi. Cun Pu Van zong na nih lei cu zarhpi ni chun a si cang Pu Van. Tu hi pum zong na tlolh men lai ka ti. Si si herhnak. Ka tlolh ko kai pum lo tiah. Aw aw vai ah siaherhnak e na kan ṭhutpi. Kan i lawm taktak. Atu kan chim bantuk khan minung panga an, an si lai. Tuchun hi Champhai lei a kal dingmi tuchun khan i thawh cang. Mah hihi pakhat hi masters a dihmi a si. Ngandamnak lei i mu pakhat hi bachelor a dih i cun atu Esther a chim bantuk khan Esther hi hmai kum kum thar ah masters hi health lei in a dih lai i cun a dang pakhat siam ah ṭhen i hi tu master in public health a dih cang. Annih hi ni 19 ni an kal lai. Annih hi khi Saiha lei tiang khi an kal lai Lawngtlai lei ramri tiang khi kal kho hna seh ti kan duh. kha bantuk an kal tikah khan atu hi kanmah hi hika Khrihfabu bawmchan a dirmi kan si tikah thla rak kan campiak u. Cun an umkalnak a si. Tu le bang he cu Khrih vei ah khi kemh lei tiang kha kal an i tim tikah khan vei ah Christmas laksawng te tal zong hi muthai te muthai he ti bantuk te zong khi phor kho pha usi phor kho pa hna usi tiang khi kan stu tha si. Cucaah tu tiang tha kan pemi vialte kan i lawm tuk. Cun atu kha Kawl holh in tlawmpal ka chim i vei ah Dr. Zoe So sin zong ah khan annih hi an va kal lai ca ṭha ca ṭha tein ṭial lai research an tuah lai i nga cun report khan ṭial lai amah i report an ṭialmi kha hika an rak kirpi ṭhan lai i cun US acozah siseh UN agencies kan timi hna tu UNICEF siseh WHO hei ti bantuk World Food Program ti bantuk kha kha kan chim lai i Mizoram ah kanmah Chin refugee ca lawnglawng si loin a kan dawtu anmah Mizoram ca zongah khan bawmchantu a si khawh ding kha kan saduhthah a si, kan thlacamnak a si. Kannih kan aupimi cu kha ramdang bawmhnak kha Mizoram ah phan kho seh. Atu ah Mizoram i khi North East India States khi pasarih um i cu lakah cun UNICEF le WFP zong hi atu ah North East India i Assam le Meghalaya an um ko. Zeiruang ah dah Mizoram an um khawh ve lai lo? UNHCR kha a har deuh an ti zong hmanh ah khakha anmah UN agencies bak kha Mizoram ah an um si ah khan cun Mizoram ca zong san a tlai lai, refugee ca zong san a tlai lai ti kha kha a policy kan kalpi mi a si. Asinain zei bantuk set ngandamnak lei kong a si ti si ah khan cun atu ngandamnak lei a thiammi kan fale nih a cawngmi hna nih an va zoh lai, an rak chuahpi te lai. I atu bantukin American University bak a dih bak vemi hna nih an va kal lai i an rak chuahpi dingmi hi cu kan i ngaih ngai, kan tha tho ngaingai. Cucaah cun thazaang rak kan pe u, thla rak kan campiak u. Atu bantuk ram le miphun caah an fimthiamnak hmang in kal an duhnak an lungput hrihhrih mi upa dawk an si ti kha tlawmpal kha vun chim ka duh. A kut a thlir maw mah khikhi keimah nih maw tlawmpal ka vun hal tuah lai maw zeitin Dr. Bawi? Van ca van la thluahmah ko. A kut a kut a thlir rua ka ti mah khikhi biachim a duh rua. Aho. Dr. Wunci ba hi. A kut a thlir rua ka ti. Nangmah nih van chim nangmah nih khan van ti law ko van van chim law ko van Oh oh ဟိုက ဝန်ကြီးကလက်ထောင်ထားတယ်ထင်တယ် အေးမဟုတ်မဟုတ်ကျွန်တော်လေးဟိုတခုလေးဟိုဖြည့်စရာရှိလို့ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ် ကဲ့ကျွန်တော်တို့မှာကျွန်တော်တို့မှာ research ကကျွန်တော်တို့ဟိုအရင်ဟိုဟာလို့ပေါ့နော်ပြည်လွတ်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူအစိုးရပြီးခဲ့တဲ့အစိုးရတုန်းကလို့ research ကျွန်တော်တို့မှာ unit research department ရှိတယ်အဲ့ဒီမှာလည်းဟို ethical and review ဆိုတာအဲ့ဒါမျိုးတွေလုပ်တာတွေလည်းရှိတယ်။နောက်အခုလည်းကျွန်တော်တို့ research တွေဆက်လုပ်နေရလည်းရှိတယ်။အဲ့ဒီသူတွေနဲ့ချိတ်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့လက်တွဲပြီးအလုပ်လုပ်လို့ရပါတယ်လို့အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်တို့လုပ်ပါမယ်။ဆိုတော့အဲ့ဒါကဟိုဒီအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ health နဲ့ medical နဲ့ပတ်သက်တဲ့ research တွေကျွန်တော်တို့ဆက်လုပ်နေတာရှိပါတယ်။ဆိုတော့အဲ့ဒါမှလည်းဟို international ကအဲ့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲကျွန်တော်တို့ချိတ်ဆက်ပြီးလုပ်တာရှိတယ် US က university တချို့ရယ်နောက် Australia က Monash တို့ဘာတို့နဲ့ချိတ်ပြီးတော့ကျွန်တော် research ဆက်လုပ်နေတာရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလည်းသူတို့နဲ့လည်းဆရာတို့ကိုကျွန်တော်ချိတ်ဆက်ပေးပါမယ်ဆိုတာလေးကျွန်တော်ပြောတာပါအဲကျွန်တော်နောက်ထပ်10မိနစ်လောက်နေရင်တော့ထွက်ရတော့မယ်အစည်းအဝေး ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အာဝန်ကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခုနဝန်ကြီးပြောတဲ့ဒီ CHO လည်းကျွန်တော်တို့ဟိုဘက်မှာကျွန်တော်တို့ကိုကူညီတဲ့အာလူကြီးတွေနဲ့လည်းအဆက်အသွယ်လုပ်ခဲ့လုပ်ပြီးပါပြီပြီးတော့ဒီဝန်ကြီးတွေနဲ့ဟိုဘက်မှာ contest တွေဟိုထပ်ပြီးတော့ပေးနိုင်မယ်ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်လည်းအာကျေးဇူးတင်မယ်အာနောက်တစ်ခုလေးအခုနဝန်ကြီးပြောသွားတယ်ဒီ medical college ပေါ့နော်အဲအဲ့ဒါနည်းနည်းလေးရှင်းပြလို့ရမလားအဲ့ဒါဟိုတော်တော်လေးအားတက်စရာကောင်းတယ်ဒီနေဆမ်းမှာလောက်တာလားအဲ့ဒီဘယ်လိုဘယ်လိုလုပ်နေတာလဲပြီးတော့ဒီဖက်က university တွေနဲ့ ချိတ်ထားတဲ့ဟာမျိုးရှိသလား US မှာ university နဲ့ ရှိရှိရှိတာပေါ့ရှိတယ်လေကျွန်တော်တို့ဟိုဒီ medical college နဲ့ nursing medical college ရပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုခေါ်တာတော့ဆေးအဲဆေးတက္ကသိုလ်တို့အရင်တော့ဆေးတက္ကသိုလ်သူနာပြုတက္ကသိုလ်ခေါ်တယ်လို့ပေါ့အခုကတော့ဆေးကျောင်းသူနာပြုကျောင်းပေါ့ဗျာအဲအဲ medical school nursing school လို့ခေါ်မှာပေါ့ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဟို comprehensive university အောက်မှာထည့်လိုက်တာဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကကျွန်တော်တို့အင်္ဂလန်ကအဲခုနကဟိုဟာတွေနဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်တာရှိတယ် nursing curriculum ဆိုရင်အင်္ဂလန်နဲ့ပေါင်းပြီးရေးထားတာအင်္ဂလန်က nursing ဟိုဟာတွေနဲ့ပေါင်းပြီးရေးထားတာအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ပြီးလို့တကယ်လို့ graduate ဖြစ်ရင်အဲကျွန်တော်တို့တစ်ချိန်ချိန်မှာအင်္ဂလန်မှာသွားပြီးအလုပ်လုပ်လို့ရမယ်သဘောလည်းရှိတယ်ကျွန်တော်တို့တွေအဲ့ဒါတွေကိုလည်း accreditation တွေပါတယ်လည်းရအောင်လုပ်ထားတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့မှာအခု Federal Health Professional Council ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ထဲမှာလည်းတရားကအဲ့လို quality assurance တွေ accreditation process တွေပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့ခုန federal အဲ professional ခုနအကြောင်းတွေကနေထွက်လာတဲ့သူတွေကို quality control လည်းလုပ်တယ်လို့သူတို့ကိုနိုင်ငံတကာအသိအမှတ်ပြုရအောင်လည်းကျွန်တော်တို့လုပ်တဲ့ process ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကလည်းတစ်ခုပေါ့နော်ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့ခုဆိုရင်အဲဆိုတော့အင်္ဂလန်က Imperial College တို့နောက်အခုဒီမှာဆိုရင်ဆရာတို့ဆရာဆိုရင် Arizona တို့ California တို့ UCLA တို့နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါတွေချိတ်ဆက်ပြီးတော့အခုလုပ်နေရတယ်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဟာကိုလုံးဝအဲ့ဒီ standard အဲ့ဒီ level နဲ့အဲ့ဒီ accreditation မဟုတ်သေးပေမဲ့သူတို့နဲ့ကျွန်တော်တို့တွဲပြီးလုပ်တာပေါ့နော်ဆိုတော့အလားတူပဲဒါလည်းချင်းမှာလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုပါပေါ့နော် border မှာလုပ်ရမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တခြားတိုင်းပြည်ထဲမှာလုပ်လို့တော့တင့်တော်ဘူးပေါ့ဒါအဲ့လိုလုပ်ဖို့တင့်တော်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကတော့ border မှာဒါမှမဟုတ်လွတ်မြောက်ဒေသတွေမှာပေါ့လေဟိုလွတ်ဟိုရွာမှာတော့ဖြစ်ချင်ဖြစ်မှာပေါ့ခုနကလိုမြို့ပေါ်မှာတင်တာမဟုတ်ပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါကိုမဆေးရုံဆေးကမ်းရှိတဲ့နေရာတွေမှာလုပ်မယ်ဆိုရင်လုပ်လို့ရတာပေါ့နော်အရေးအတွက်ခုနကလို90 100မဟုတ်တော့15ယောက်အယောက်20အစိတ်အဲ့လိုနဲ့စလို့ရပါတယ်စလို့ရတယ်ဒါဟိုဟာပေါ့တင်နန်းတွေကိုပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်အဲ့လိုမျိုးခွဲပြီးလုပ်လေရတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်အသေးစိတ်တော့ဆွေးနွေးဖို့လိုတာပေါ့ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ပြီးခုလဲကျွန်တော်တို့ဟိုဟိုချင်းအရင်တော့ဆိုရင် ICNCC နဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောဆိုထားတာတွေရှိဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကိုအခြေခံပြီးလုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာမှမဖြစ်နိုင်စရာမရှိဘူးအခုခေတ်ကဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဆရာတို့ခုနကပြောလို့သူတို့အတွက်လိုအပ်တဲ့ internet access ရအောင်ကျွန်တော်တို့ရှာမှာပေါ့ရှာပြီးလုပ်ပေးလိုက်ရင် internet access ရမယ်နောက် facility ရှိတဲ့လောက်ရှိမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒါတွေကလုပ်လို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တော့အဲ့ဒါဟိုလုပ်ချင်တယ်လုပ်ဖို့လဲကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးနေရရှိသလိုဆရာတို့တွေရဲ့ပေါင်းစပ်မှုတွေနဲ့လုပ်မယ်ဆိုရင်အောင်မြင်စရာမရှိဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမြင်ပါတယ်လို့ ကဲအာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် um ဒေါက်တာဘွေလက်ပူဗန် ဆရာကြီးကအချိန်တိတ်မရှိဘူးဆိုတော့လေအခုဒီလောက်ဟိုဟာဒီလောက်ပါဝင်ပေး ပတ်နောက်တစ်ချိန်လို့ရတယ်ကျွန်တော်လေဟိုဟာဖြစ်ကျွန်တော်အရင်တစ်ခေါက်ပြောလို့10ရက်ကနေ14ရက်အထိကျွန်တော်အချိန်ရပါသေးတယ်ဆရာတို့ဆက်ပြီးဆွေးနွေးမယ်ဆိုဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်ဒီဒီဒီဒီအဲ့ဒီဟိုဟာဖြစ်ရင်တော့နောက်တစ်ခေါက်ကြရင်အဲကျွန်တော်ဒီမှာပဲရှိနေဦးမှာဆိုတော့တိတဲ့နည်းနည်းစောစောလုပ်လဲရတယ်ဆရာတို့8နာရီစလဲရတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့အဆင်ပြေတယ်ကျွန်တော်ကဒီက12နာရီဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီကဟို10နာရီ17နာရီလောက်မှာအစည်းအဝေးဆရာတို့စရင်ရတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာမြန်မာနိုင်ငံအစည်းအဝေးတွေကမစသေးဘူးဆိုတော့လေ ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီ Pan te ban hal tu mi ban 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 nei ma ban chim ta tu mi Kanei lo. Kanei lo pasu. Kutum caan zong lo le nan mah kha si ko kan nih cu platform kan an piak mi hna kha si le nan mah nih pi cam cu nan mah kha si kan mah nih cu ti hal awk kan nei lem lo le. ဟုတ်ကဲ့အာအခုကျွန်တော်တို့ဝန်ကြီးဟိုအက်စတာနဲ့ဆရာမထဲနေလဲမကြခင်မှာသူတို့လည်းသွားမယ်ပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့ရုံးကဟိုလည်းသွားမယ်ဆိုတော့ဒီ research သွားလုပ်တဲ့ခါမှာဘာတွေအကြံဟိုဘာတွေကြံပေးချင်တယ်လဲပေါ့နော်အဓိကဘာတွေသွားကြည့်ရင်ကောင်းမလဲဟောတွေးတဟာကတော့အခုနကျွန်တော်တို့ဟိုမှာလှုပ်လှုပ်နေတဲ့အဖွဲ့တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့တွေးဖို့တော့စဉ်းစားထားတယ်ပြီးတော့ဒီ mobile clinic တွေပေါ့နော်ပြီးတော့ local အခု local သူတို့လူတွေလည်းတွားတွေ့ဖို့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကျတော့ public health ရှုထောင့်နဲ့ပဲတွားကြမယ်ဆိုတော့ဒီဝင်ကြီးအနေနဲ့ဘာတွေဟ ဟိုဟာလှုပ်စေချင်တယ်လေဆိုတာဟာအခုဝန်ကြီးတလို့ပြောသွားတာဟာလဲကျွန်တော်တို့ဒီငါးယောက်အတွက်မဟုတ်ပါဘူးဟိုတခြားအဖွဲ့တွေလည်းတွားနိုင်တယ်နောက်နောက်အတွက်လည်းလွဲကျွန်တော်တို့ဘာတွေအကျိုးရှိမလဲဆိုတော့ဝန်ကြီးအနေနဲ့အကြံပေးလို့ရမလား ရပါတယ်ရတယ်ဟိုပေးလို့ရတယ်ဟိုကျွန်တော်ထင်တယ်ဟိုဟာလေဟိုခုနကသွားမဲ့သူတွေနဲ့ကျွန်တော်တွေ့လိုက်ချင်တာပေါ့နော်သွားမဲ့သူတွေအခု Esther သွားမယ်နောက်တခြားဘယ်သူသွားအောင်မယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကဒီဘက်ကဟိုဟိုဟိုကျမ်းမာရေးဘက်ကအဲတာဝန်ရှိတဲ့သူတွေနဲ့ကျွန်တော်တွေ့ပေးလိုက်မယ်နောက်ကြတော့လိုအပ်ရင် signal group လေးတစ်ခုဖွဲ့ပေးလိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်တောက်လျှောက်ဆွေးနွေးလို့ရတယ် data တွေ sharing တွေလည်းလုပ်လို့ရတယ်နောက်လိုအပ်ချက်တွေနော်စောစောကပြောတဲ့ဆရာ public health တွေမကဘူးပေါ့လေအဲခုနဒီ clinical ရောနောက်ကြတော့ human resource development ရောပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေပါကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးလို့လုပ်လို့ရတာပေါ့နောက်ကျွန်တော်တို့အခုလုပ်နေတာ community health worker program ဆိုပြီးတော့ဟိုတာမန်လူတွေကိုကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်သူဖြစ်အောင်မွေးတဲ့ program တွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေပါကျွန်တော်တို့တွေဆွေးနွေးလို့ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်သဘောတော့အခုဒီမှာ SR ရဲ့နံပါတ်ကျွန်တော်ယူထားတယ်နောက်ဆရာဇိုရဲ့မှာရှိတယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကကျန်းမာရေးအဖွဲ့နဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့အခုလိုဟို live မဟုတ်ပေမဲ့ကျွန်တော်ထင်တယ် online meeting တခုလုပ်လိုက်ရင်ကောင်းမယ်အဲ့ဒါလုပ်လိုက်အောင်အဲ့ဒါကိုအဲဖြစ်နိုင်ရင်ဆရာတို့အဆင်ပြေတဲ့အချိန်လေးကိုကျွန်တော်နဲ့ဆရာဇိုနဲ့အခုညှိလိုက်ပါညှိပြီးရင်ကျွန်တော်ထင်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ3 coming 1ရက်2ရက်3ရက်လောက်အတွင်းမှာပေါ့နော်ဒီနေ့ကအဲအခုပါအဲဒီနေ့ Sunday ဆိုတော့ကျွန်တော်ဘက်မှာ Sunday Monday Tuesday Wednesday လောက်ကိုကျွန်တော် organize လုပ်လို့ရတယ်အစည်းအဝေးလေးတစ်ခုအဲ့ဒီကနေ့တခါတည်းချိတ်ဆက်ပြီးလုပ်သွားမယ်ဆိုရင်ဆရာတို့လိုချင်တာဖြစ်ချင်တာကျွန်တော်တို့နဲ့ပေါင်းစပ်လို့ရပါမယ်သဘောရှိတယ်နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးလုပ်အောင် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်တယ်ဝန်ကြီးအဲ့လိုဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Esther နဲ့ဟိုမသွားခင်မှာပေါ့နော်အဲမသွားခင်မှာကျွန်တော်ဒီ meeting ပြီးတစ်ခါချင်းဝန်ကြီးကိုကျွန်တော်ဆက်သွယ်လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီသူတို့မသွားခင်မှာလည်းတွေ့ပြီးတော့သူတို့ပြန်လာတဲ့ခါကျရင်လည်းဒါ public report မထွက်ခင်မှာပေါ့နော်ဟိုဝန်ကြီးတို့စီကိုကျွန်တော်တို့အကြမ်းကိုပို့ပြီးတော့ဝန်ကြီးတို့ရဲ့ဒီဘော feedback ပေါ့နော် feedback ပဲဖြစ်ဖြစ် comment ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲအဲကျေးဇူးတင်တဲ့ကျွန်တော်ဒီ meeting ပြီးတဲ့ခါကျ research research protocol လေးရေးရမှာပေါ့အမှန်ကတော့အဲ့ protocol ထဲမှာဘာတွေပါတယ် content တွေရောဘာတွေရော aims and objectives တွေရောလုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ protocol ကိုဝိုင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ input လုပ်လိုက်ရင်ကောင်းသွားမှာပါအဆင်ပြေမှာ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့မှာလည်းဒီဒီအခုသွားမဲ့ research ရဲ့ဒါရည်ရွယ်ချက်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဘာတွေဘာတွေလုပ်မလဲဆိုတာဟာပေါ့နော် research ရဲ့ methodology ပေါ့နော်အေးအဲ့ဒါလေးတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုသူတို့ပြင်ဆင်ထားတယ်ဒါပေမဲ့အာသူတို့လည်းဒီတစ်ချိန်ကပထမချိန်ပဲပြီးတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့လည်းဒါ health ပိုင်းဆိုင်ရာကကျွန်တော် field မဟုတ်တော့အာဒါပေမဲ့အာကျွန်တော် confidence ရှိပါတယ်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီမှာဒီ American University ကနေ Esther တို့ဆိုရင်ဒီကနေပဲ undergrad ပြီးအခု master ဆိုတော့သူတို့တော်တော်လေး research ရဲ့ skill ကသူတို့မှာရှိတယ်ဆိုတော့ဟုတ်ပါပြီကျေးဇူးတင်တဲ့ဝန်ကြီးရဲ့လို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ meeting ပြီးတဲ့ခါမှာပဲဝန်ကြီးကိုကျွန်တော်ဆက်သွယ်လုပ်ပြီးတော့သူတို့မသွားခင်မှာပေါ့နော်အဲ၃ရက်လောက်မှာကျွန်တော်တို့ဝန်ကြီးရဲ့ဌာနတွေနဲ့ဆွေးနွေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘာတွေဘာတွေလုပ်ရင်ကောင်းမလဲ questionnaires ပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့အာဘာတွေဘာတွေသွား methodology ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အဲအာကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးရအောင်ကျေးဇူးတင်တယ် သူပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Esther ရောဆရာဇိုရောနောက်ဒီမှာဆရာဆလိုင်းပါစင်တို့ဆရာဆရာ Vikin လားဆရာတို့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့နော်နားထောင်တဲ့သူတွေအကုန်လုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့တွေအတူတူလက်တွဲပြီးအလုပ်လုပ်ရင်သေချာပေါက်ဒီအချိန်ကတော့သေချာပါတယ်ဒါဒီအချိန်ကျွန်တော်တို့ဒီအချိန်မှမလုပ်ရင်နောက်လုပ်ရမယ့်အချိန်မရှိဘူးဒီအချိန်မှကျွန်တော်တို့မနိုင်ရင်နိုင်ရမယ့်အချိန်မရှိတော့ဘူးနိုင်အောင်တိုက်မယ်နော်ဒေါ်လာရေးကိုပြီးအောင်သွားမယ်နော်ကျွန်တော်တို့ data တွေအကုန်လုံးကျွန်တော်တို့အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်အနာဂတ်တွေအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်လုပ်ကြမယ်လို့ပြောရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရေးတော့ဘောအောင်မြင်ရေး အောင်ရ တော့ မည် ဆရာကြီးမထွက်ခင်မှာကျွန်တော်လေးခဏလေးပြောချင်တာတခုရှိတယ် အခုကျွန်တော်တို့ဒီ Vaurawng ကနေပြည်သူရဲ့ကိုစားဖို့အတတ်နိုင်ဆုံးစူးစမ်းပြီးတော့လေဒီ IDP ပဲဖြစ်ဖြစ် refugees ပဲဖြစ်ဖြစ်ပညာရေးပဲဖြစ်ဖြစ်နောက်ပြီးတော့ဒီအာကျန်းမာရေးဖြစ်ဖြစ်ပေါ့တာဝန်ယူဖို့စူးစမ်းတယ်ဒါပေမဲ့အခုနှစ်နှစ်ကျော်ပြီဆိုတော့လေတော်တော်လေးဟိုဟာပြည်သူရဲ့အင်အားတိတ်မရှိတော့ဘူးအခုတော့အခုကဆရာတော်ပြောသလိုပေါ့ဒီဒီဖက်ကနေ systematic နဲ့တွားနိုင်တဲ့ကိုငင်နိုင်တဲ့လမ်းကိုဟိုဟာရှာကိုရှာရတော့မဲ့အချိန်ရောက်နေရောက်နေပြီဆိုတော့လေကျွန်တော်အဲ့ဒီဖက်ကိုကျွန်တော် idea တိတ်မရှိတော့လေခုနပြောတော့တဲ့ဥစ္စာဥစ္စာကျွန်တော်တို့လည်းစိတ်ဝင်စားတယ်ဟိုဟာနောက်ကျရင်ပြန်အဲ့ဒီအဲ့ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေအချိန်ယူပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်တွေ့နိုင်မယ်ကျွန်တော်လည်းယုံကြည်တယ်အများကြီးပဲကျွန်တော်လည်းဒါလုံး team နဲ့ဆရာပေါ်မှာကျေးဇူးတင်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ် ကျေးဇူးပါကျေးဇူးပါဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အတူတူအလုပ်လုပ်ပါမယ်နော်ခုနမြေပြင်ကလူတွေအကောင်းဆုံးဟိုဟိုခုနအခြေအနေတွေကိုဖန်တီးနိုင်အောင်ကြိုးစားပြီးအလုပ်လုပ်ကြပါမယ်လို့ကျေးဇူးပါ Okay. ဟုတ်ပြီဆရာ Okay. ဖဲလို့ရပါတယ်ဆရာဆရာကြီးကတော့ကျွန်တော်ဆက်စစ် Si Dr. Bwe atu i nan theih bantukin Dr. Zawe So hi NUG ah hin atu Union Minister si portfolio pahnih si atu chim bantukin ကျန်းမာရေး le ဝန်ကြီး si ပညာရေး ဝန်ကြီး zong si fawn a pahnih bak a kemh mah kha kha si atu chimmi kha kan hnulei US a rat lio zong ah chikkhatte kan i tong manh i atu bantuk i hika i kanmah Chin chungin mino cathiam hna hi research tuah kho hna sehlaw ti bantuk kan kan i ruah tikah khan a duh ngaingai. Cun atu zong ka chim ko kha kannih cu hika hin Pathian zaangfahnak in kan fale tu ah bachelor a kaimi an tam ngai cang. Masters zong hi an um pah len cang. PhD zong hi kutdong rel khat an um i atu bantukin kanmah he kanmah ka ti tikah atu bantukin cathiam hna he ṭuanṭi kan duh tiah a ti tikah khan kan tha tho ngaingai. A chim bantukin tu atu hi Min Aung Hlaing cu a lamkip i kan doh hau, kan ṭuanṭi hna hau. Cucaah cun atu Esther te an va kal hnu zong ah hin midang dang zong kha an tha tho cio lai i cucaah cun vaurawng nih hin atu bantuk hi an ra kir hnu zong ah hin caan ra kan pe u law mah cucun zeidah an va tuah zeidah an va ṭuan timi zong kha an hoi le kha chiahbauhnak kha um kho selaw ti tiang zong kha sadu kan that. Zeicahtiah rian kan ṭuan tikah hin khi a ṭuanzia kha um cio i lo vah zong ah amah le a tikcu caan ah lo vah a hau. Lo mei duah caan zong ah a tikcu caan a um i mah le ṭuan ning cio kha um. Cucaah cun atu bantuk professionalism tiah kan ti tawnmi atu ngandamnak lei a cawng bakmi ngandamnak lei kong cu anih an thei. I kei ka thei lo, kei ka cawnmi hi ngandamnak lei kong si lo. Kha tikah anmah bantukin kha bantuk atu bantuk professional taktak i rianṭuan khawh hi a biapi ngaingai. A biapi ngaingai. Cu ve bantukin education zong kan herh rih. Mah khakha education kongah sianginn lei kongah a thiammi hna kha kal kho ve hna seh. Cun management kong financial management, camp management a phunphun um. Kha bantuk hi hika hi sianginn a kaimi hna hin tampi Mizoram ah kal kho hna selaw ti kha kha kannih kan saduhthah a si. Cucaah tuzan a kan zohmi nan cung tampi kan i lawm. Thla rak kan campiak u. Thil kan tuah paohpaoh hi thlacamnak he kan tuah a hau i thla rak kan campiak u. Dam te an va kal khawhnak ding caah nu an si fawn. Risk tampi um. Dr. Wai siseh Pu Van nih nan kal ve cang. Mu Mizoram ah mu. I, i kei zong ka va kal ve cang. Anih le bang hi cu khi a si khawh a si ah khan cun khi khi ramri lei tiang khi kha kal kho hna seh ti kha kha kan saduhthah seh nu an si fawn. Cucaah cun a lamkip in a lamkip in rak kan bawm u ti kha sawm kan duh hna. Si ka hin Philip Bawi Tin Lian nih khan dawr zakhat a van rawn le mu ma kha tui research team ka ti la mu research team ca khan a van rawn kha kha research khan ka van kuat lai le kha kha atu i number kan tial mi ah khan van rawn khawh si le atu hrawnghrang hi fundraising hi vau rong zong hi kan van duai ngai cang. Mipi thazaang zong phun khat khin phun dang phun dang ah khin tlangaunak kha um cio tik zong si cucun mipi zong hi khi kan lungthawhnak khi a hong zor cucun rin kan um cang hna le nikum hna khan cun Rebecca Fanai kha atu bantuk amah te khan amah project te khan tun rak timi zan hi kan rak tuah piak i ani kha dollar thong 16 hrawnghrang kan rak chuah piak khawh. Amah cu hlasak thiam si ve tikah mu le amah kha khi tuah thiam ngai khi hau mu bantuk pawl kha mi khi vei von kha mi lung mi lung thawhnak ding te khi van van tuah thiam pa khi hau i atu nan man kalpi ning hi ai rak lawh pah mi cu ticket nan ti tikah khan ticket kha a hi ti a van i rak lawh pah le mu le kha kha ren rak kan tuah a ṭhat hnga i atu i research team i atu kal nan tim mi hi cu a herh taktak mi khi keimah pumpak zong nih hi bantuk a um hau ti khi nai ka va tlun zong ah khan ka ruah mi khi si. CHO kha ka va hmuh hna. CHO kha ka va hmuh hna i an zung te zong ka va ton hna i vei khi an mit hmai ka zoh ah khan zei ti hnga khi compassion fatigue an timi mu vicarious trauma an timi khi an nei dih ti khi cun thil tuah an duhmi pakhat an tuah kho lo funding um lo. Vaurawng nih khin anmah khi dollar thong 20 kan rak bawmh bal hna mu a hramthoknak ah ki hramthoknak ding ah khin mu le khakha ki tuah dingmi a tam tuk an rian le mipi dam ngandamnak caah a herhmi tam tuk asina khan zeihmanh kha resource kha an nei lo khoika he hmanh kha ki doctor without border ti phunphai pawl he zong khan cuti ngai ngai khan pehtlaihnak kha an nei felfai kho rih lo le khi zaangfak ngai khin an um. Anmah ca a si lo khin mu anmah zong an har ve ko nain anmah pumpak ca si lo khin rianṭuan an duhmi an ṭuan khawh lo ruangah khan khi an mithmai zong khi a panh kho bak lo le ṭha lo ngai le atu nanmah zong nan va tlun tikah khin nan va hmuh ve te ko lai le kha kha atu kan mipi nih an tuarmi hi kam khat li ral tei cu a biapi tuk ko nain ral tuk ruang ral doh ruang i follow up mu consequences pawl kha a tam tuk cang tu hi kha kha zeitin hmanh kha kha i zoh sawh kha a ṭha mi si lo. Mi cheukhat nih tu hi ti tlang kan apa zong khan ral hi tei ko si ral hi tei ko si ti lawng lawng kha kan chim kha ho paoh nih kan theih dih mi si ko kha kha number one cu ral tei kha si ko. Asinain mah kha ral tei pah ral tuk pah kha ai hliam mi an um a zaw mi an um kha bantuk khi zeiti minung an si ve ca an nun ve ca kha bantuk pawl follow up tuah kha rak biapi tuk ve cang i kha le kap kha tu bantukin a rak tawlreltu khi a team pawl le rianṭuannak kha a rak um ve hrimhrim hau. Atuan CDM pawl zong khi an har taktak khi cang. Vansang au khi an um cang CDM pawl zong. Cucun atu IDP si refugee zong an si a bikin atu i ngandamnak le cu a herh hrimhrim mi herhmi lakah khan herh cemmi khi si. Cucun nan man chimmi tu education le zong kha mu education le bang hna zin dah kan tuah lai ti zong hi a ruak zong theih si lo le hiti bang hna hi caan saupi dothlennak zong cu fawibai kan tei lo le bang ahcun kan fale zeican dah si an kai lo pi an um lai mu. Hika ah kan fale zarhkhat si an kai lo ding hi bak ahhin cun critical bak khin hika an cun nu le pa le saza te zong kha an buai cang mu. Cu tluk cun kan fale si an kai lo i zarhkhat hna an um mi a pei an ti lio ah kan nih cu a kum kum bak in kan fale si an kai lo an man um ding mi hi cu zeitin dak khi hi cu ruah hrimhrim khi a hau mi an si cang i a biapi tuk mi lawng te an si. Cucaah cun hi zawn te hi cu atu ah tlun ai timi research team te ka anmah fimthiamnak base bakin tlun ai timi kan fale kan nau le hna hi thazaang kan pek cio na hau i pumpak in kan zuan hong phak i ticket kan zuar tikah khan cun dollar 50 100 hi cu ki a zei si khom ah khin a ticket lo zong kan rak thawh cio rak pek cio ding khi cu kan rian hrimhrim khi khi a si ui ding zong si lo ti cun khi ka a herh ning khi a fak tuk le cun ticket te an ti kha cu kha cu tha ṭhiamṭhiam ko kha zong kha thazaang a pek cio nak kha a si. Cucaah tuzan zong ah khan a rak kan zohmi nih khan kan live zong rak kan share piak u. Cucun kha number pahnih kan van tarmi ah khan hika direct in Esther sin sinah khan hei kuat khawh a si. Cucun kanmah keimah phone number ka tarmi zong khan van kuat khawh a si. Kha anmah sin ṭhiamṭhiam khi a phan dih ko lai i cucu zeitin dak hi fan hi anmah an lan si te tal cu tum kho mipi nih tum hna u si law ti kha cu ke a van i dawh ngaimi a van ṭha ngaimi a van har ngaimi a har zong a har lem lomi thazaang van chuah cio sawm nga cio van thawh ahcun minung te zat nih kan cun an lan si ka cu hei chuak colh mi khi si ko le kha ruang khan kan sifak in kan zei kha a va pei hlei la lo le cu khi a har tukmi kha si lem lo. Cuti cu ka lung bia ka van chim ta le Pu Van nangmah ka van caan ka van piak ve ta lai zawn te na duh poh van chim ta ve mu. Si na van chim dih ko le keimah hi keimah pumpak te cun zei thil tuah hmanh ah keimah ka business kong hmanh ah ral tei ta hmasa hau timi ka si. A zei paoh ah hin CDM hmanh a si zongah kan ram ah CDM a tuahmi an si zongah IDP si zongah annih pawl nak cun ral hi tei hmasa usih law cucun pei CDM zong cu an kir lai cu IDP zong an kir lai cu ti a ruatmi ka si ve nain atu caan a hong sok tikah hin khati lawng khan kal awk a ṭha lo. A kenkip in hiti hin a borpi in kal a hau. A karlak ah kan fale cacawng loin an nunnak vialte a thi dih cang. Cun ngandamnak lei ah kan ral ai hliammi si u sih. Ral a thawh lo zongah a zaw pengmi kan si. Zawtnak phunphun nih a kan tlak. Cu chung vialte ahcun hiti bak hin a funpi in kal bak kha a haumi a si tikah kan mipi nih hi cu kan ruah ngaingai ding ah a biapi tuk hringhran tiin kei cu ka hmuh. Mah caah cun nihin ah nan tuahmi extra nan tuahmi pawl hi kan upat tuk hna. A herh taktak a herh taktak khi si. Cucaah cun zei bantukin mipi nih thazaang kan pe lo ai kun ahohmanh kan tha chia hlah usih. Pathian nih a kan umpi lai. Kan tuahmi thil hi amah Pathian sunparnak ca zong a si lai i kan miphun nih ṭhathnemnak zong kan hmuh ko lai ti kha kei cu ka hmuhmi si i rianṭuan ah hin thachiat hi ka hmang lo. Vaurawng zong hi view a tlawm e, tangka an tho lo e ti zong ah hitia zong ka tha chia lo. Ka tuah ding te ka tuah peng khawhmi tu ah khan kai lawm. Maka ka si i aho cio zong nan si lai ka zumh i kan tha chia hlah seh. Nikhat khat cu hlawhtlinnak kan ngol lo ahcun kan hmuh hrimhrim ko lai ti kha kei ka hmuh ning te si. Ma ma vial siseh Pu Bawi kai lawm e. Dr. Bawi, Oi. Eh, keimah tlawmpal vun peh ka duh i atu na chimmi kha kannih hi fundraising hi zeitindah kan tuah lai ti zong hi kan thei lo. Bia zong kan i ruah ta lo. Sinain nanmah vaurawng sinah hin ṭhu ko selaw zeidah kan i tim timi hi kan chim lai i nanmah zong nih nan kan bawmh lai i mah tikah cun mipi nih hin an lung kha mipi lung kha a pemh ko hnga lo maw ti kha kha kan i ruahchanmi a si. Tuzaan ah hin fangkhat hmanh kan hmuh lo zong hmanh ah kan tha chia lo, kan ngei zong chia lo. Sinain atu bantukin atu zan zong he a kan zohmi hi nan tam ngaingai mipi kan i lawm. Kan tha chia hrim lo. Cun Khrihfabu sinah vei kuat na timi zong kha mah zong kha ruahnak ṭha ngai si. I kan vun kal kan vun kal lai i mah dirhmun zong kha kan phan kho ko. Nan theih bantukin hika university an kai cio tikah khi full scholarship ti hi a har ngaimi si. I, cozah ah do an cawi i khatakhen student loan tiah kan ti a kai ciomi an si. Atu an va kal tik zong ah fangkhat hmanh kan pe kho hna lai lo. An eidin te lawnglawng kha si. Taktak lo ti ahcun khika kal loin hika hin rian zong kha ṭuan khomi khan si ko. Mah kha si atu bantuk i pum an i pekmi hi kan upat ngaingai hna. Cun Dr. Bai a dang pakhat te na vun chimmi kha vun char ka duh. Cucu zei dah si ti si Doctors Without Borders na timi kha mu. Mah hna min kha mah hna khi atu ah ka theih ning si ahcun million khi pahnih reng loin tu rian an ṭuan cuahmah Mizoram ah. I khi hna khi Mizoram an kal hlan ah hin North East India i state pakhat a simi Manipur ah an rak um. Manipur ah an ṭuan. I khalio ah khan kei CBC USA nih hin CAC ti an ti tu cu PCC kan ti cang mu. Cu ahcun rianṭuan dingin kan a kan hruaitu te nih kan pastor te nih an kan sawm i cucu hika senior pastor Reverend Dr. Sidu Kam he khan cuka cu kan i tel ve. Hika i US acozah nih zeitindah nan kan bawmh khawhnak lam um maw ti kha kan dothlat kan dothlat tikah khan pakhat nih ruahnak kan pekmi cu atu Doctors Without Border khi mah hna khi Manipur ah an ṭuan dakaw ti an kan ti. Cu kan theih cangka cun Doctors Without Border i national level ah a ṭuanmi director kha mah kha kan hawile nih an kan chawnhpiak i zanṭim ah Reverend Dr. Sidu Kam he Pu Siang Kung he khatakhin voihnih voithum kan chawn. North East India nan um nan um cang caah zangfahnak tein Mizoram ah nan kal kho lai maw ti kha kan nawl hna. Mah cun assessment khan tuah i Mizoram kha voihnih voithum an, an tuah i kanmah kan chim ca lawnglawng zong si lai lo. Cun khika lei ah Mizoram ummi atu Dr. Hla Aung amah bantuk kha a rak um tikah khan a hnu ah khan atu i atu le bang cu an headquarters khi Lawngtlai si. Thil tampi an tuah. Khi a phaisa a thilri lawnglawng kha si lo i an fimthiamnak kha tampi kha an hmang kho. Cucu kan i lawm ngaingai. Cu ve bantuk cun atu North East India um cangmi UNICEF le WFP kha Meghalaya state le Assam state a um ciami kha Mizoram a kal ve u ti kha kha atu kan nawr cuahmah mi cu a si. Amah belte zeidah an va tuah lai? Health kong ah, ngandamnak kong ah zeidah an va tuah lai? Zeisedah kan ṭuan lai? Ti bantuk ah khan cun atu bantukin ngandamnak lei in a cawngmi hna nih khan ca kha an ṭial kha haumi kha si. A biapi taktak atu an kal dingmi hi a biapi tuk. E, atu ka ti bantukin kei cu ngandamnak lei ah sian ca cawngmi ka si lo i atu ah hi Esther hi a ṭhu i public health timi hi atu i vei ah MD hei ti bantuk he ka ca aa khat lo mu ti doctor hei ti bantuk aa khat lo i public health timi timi zei set a si nan cun a hmasa zong kan i hal ko rua ka ti nan va kal tikah khin khi nan kalnak ding a hmunhma khan cu fiang tuk cu rak kan chim duh hlah law mu i zei bantuk set dah khika va hlat nan i tim research tuah nan i tim public health masters in public health a cawng cuahmah mi na si Pathian nih damnak kan pek lai i hmai kum kum thar ah cun na dih cang lai tu zeimawzat na kai cang zeiset dah public health timi hi ralzam kong ah zeidah a ṭhahnemnak um lai? Si ka lawm. Ton deuh zong khan ka rak chim bal cang ko rua te ka ruah nain ka van chim ṭhan ko le public health timi cu a huappi in cun mipi ngandamnak ti kha a si ko. I doctor hna nih khin cun sekhan kan kal tikah kanmah pumpak ngandamnak ca kha kan zoh. Kanmah kan zawtnak te kha kan zoh. Nabal tein public health nih hin cun mipi kan zapi huap in ngandamnak kha a zohmi a si. Bianabia ah atu inn ah US ahcun mu American ahcun ti thiang tein kan din khawhnak a ruang zong hi ti kanmah nih inn ah so len le a thurmi tlauter len kha hau lo ti an thianh dih cang. Cun lam hna hi thiang tein an um dih hna. Cun sekhan kan kal tik zongah inn a thurpi ah kal sekhan kha chiah an ngah lo. Mah lawng zong si loin kakui si a kan chunh tik zongah a kan chunhnak kha a kan chunh cianak kha chunh chunh ciami syringe kha hman ngah ṭhan ti lo. Hi ti bantuk pawl kha public health nih zeitin ka ti lai a zohkhenh dihmi, a tuaktan dihmi, amah nih rule regulation a chiahmi tangah um dihmi kha a si cang. E atu public health ti zong ah hin a focus tampi um i a cheu cu global health si i vawleicung pumpi ngandamnak ti khual an tlawng hna hmun kip le hmun kip ah khual an tlawng i zeitindah ngandamnak lei he pehtlai in an ṭhancho ning cang a si timi a zohtu zong kha an um. Epidemiologist timi zong hi an um i an si ti si ahcun COVID ti bantuk a tlun tikah anmah hna nih mah zawtnak hi zeidah a si, zeitindah kan kham a herh timi research a tuahtu khan um ve. I atu keimah nih ka tuahmi hi cu management le policy a si. I mah vialte a huap in an zohṭi dih hnu ah hin zei bantuk in dah zeitin ka ti la upadi kan chuah le i kan himhimnak ca hin ngandamnak lei ah hin kan i kilven khawh lai timi kha kei atu i ka kai cuahmah liomi hi cu a si. I atu kanmah kan vak tlun tik zongah hin kan tuah dingmi he biahalnak he a tam ngai kan nei kan ton dingmi pawl hna zong he zeitin ka ti lai atu refugee te kanmah a kan zohkhenhtu Mizoram a kan zohkhenhtu refugee hruaitu hna zong si hna seh tunai an chim lengmang mi Doctor Without Borders timi te doctor rian hi hmunkhat lawng ah si loin an duhnak duhnak hmun paoh ah a ṭuan khomi hna kha mah zong kha va ton kan i tim hna. Sizung zong ah kal kan i tim i mah sizung i doctor cheukhat te zong kha ton kan i tim hna. E tihin kan ton dingmi hi an tam ngaingai. I mah chungah hin mah CHO an si zongah health organization lei paohpaoh kha ton kan i tim hna i atu lio an sining ah hin zeitin dah an cawlcangh ning a si. Banabia ah kakuai chunh ding hna an nei maw? Zei bantuk zawtnak dah atu lio ah hin a karh bik a si? I mah a karh bikmi zawtnak hi zeitin in dah treatment zeitin in dah an i thlopbul ning a si? Thlopbulnak an nei maw? An tlamtling maw? Zeitin dah bawmh an herh? Bantuk pawl kha biapi deuh khan cun kan hal hna le i mah kan halmi vialte hna kha kan rak tlun ṭhan tik in khan kan hmuhmi data vialte siseh ca kan ṭialmi vialte kha collection ṭha tein kan tuah dih le report khan kan chuah te ding a si. Kan chim cang bantukin mah kan report kha UNHCR sin si zongah US government sin si zongah khan bawmh halnak ca kan kal tikah khan put khawh ngah dingmi le matin bawmh kan herhmi a si hi ti piah ngah dingmi kha maham tuah dingmi si ko ka lo. Fiang deuh in vun i hal ṭhan rih ka duh. Ka nolh zong si kho men. Tahchunhnak ah tui hi Lawngtlai ah nan va kal lai si khawh. Um, ralzam nan va ton hna lai. Kha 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 ralzam sinah khan zei bantuk bia dah nan hal dingmi a si? Cucu hika kir tikah khakha cu nan kir le report nan ṭial tikah kan i hal ṭhan te lai i, i ralzam sinah khan nan va kal tikah khan khi zei bantuk bia dah nan hal hna lai timi kha atu na vun chim ciami zong kha a si kho ko. Vun nolh ṭhan ko law ka duh. Zeicahtiah nan kalmi hi san a tlai lei maw? Ralzam caah mu. Ti kha kha san a tlaih le tlaih lo cu nan ra kir tik tu belte ah khan fiang, fiang deuh cun nan kan leh te hnga. Asinain tu cu nan kal hlan si kan halmi zong a fair lo kho men. Si keimah zong nih khan chim ka van philh chihmi kha a um i atu public health ngandamnak kan ti tikah hin nutrition lei zong hi aa tel. Rawl ei rawl nan eimi nan umnak a tlamtling ma? Banabi ah rawl eimi tlamtlin lo ah zeitin ka ti lai la chim ka van thiam deuh lo e. Pum caah ngandam ṭhathnemnak kan pum kan thazaang caah te ngandamnak nutrition kha a tling dih lomi si ahkhan cun der tuk zong in mah der tuknak khan zawt zong a ngah ti bantuk pawl te a ṭha lomi kan ei sual si ahcun mah nih khan a kan thauter i zawtnak zong kan pek khawh hnga ti bantuk zong kha um tikah khan rawl an eimi lei kong zong ah siseh an tlamtling maw, cun an umnak hi tah a thianghlim maw, a ṭha maw, umnak ṭha taktak an si maw, mah nan umnak ruangah hin zei bantuk harnak dah nan ton timi pawl zong kha anmah refugee pumpak kha kan hal hna le i anmah pumpak an ka chuak cangmi a si ah khan cun a hmaanmi lawng kha chuak ding cang a si tikah khan aw nan timi hi an tonmi a si kho lo te kha man nih khan chimnak nawl kan nei ti lo an nei ti lo i cun atu a kal dingmi kan chim cang bantuk in hin master a ngah ciami zong an um tikah khan zeitin ka ti lai zumh awk a tlakmi source a si cang caah khan khi ṭhahnem santlai taktak ding khi a si. Phi ṭha te kan hmuh khawh i tlamtling te kan va kal khawh ah khan cun e ka kan kan chim cang bantuk in khan mah kan hmuh report tu ah khan kanmah nih khan a ṭial zia tu kha kan thiam ṭhan ti kha haumi si ko. Ka lawm atu cu ka fiang deuh cang. Tahchunhnak nutrition kong mu. Nutrition timi cu Dr. Boy zeitin kha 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 a fiang deuh cang te zapi zaran kan caah ngandamnak le cong lomi ca an va tuah dingmi kha tahchunhnak ah refugee kha ralzam kha an eidin kong ah a tlamtling ma tling lo an eidin tikah khan nutrition timi zeitin na kan leh lai? La eidin a si ko le eidin mu. Oh. Hara hara kan kawl hara kan timi lai um lo le mu le. Oh. Khi cu bantuk zong cu atu ah khi ralzam ca zong a biapi ngaingai. Cun ramtang mi hna ca zong biapi ngai cu mu. Nutrition kha a ṭhat lo ah khan thazaang ngei lai lo. Si Laimi hi cu nutrition cu kan rak chambau rian ko le atu ah Lairam ah hi kan fale khi atu ah kan fale pawl hi Kanmah tia hrawnghrang tete an si hna le tu hika hin kan fale cheukhat an ngan pipi cu aw. Na tu a ruang cu kan ei din mi khi a rak tlamtling lo tikah a fiang tuk cu mu tu hin. Hika a nu le pa hme tete nih kan fale hin a ngan pipi kan pawng kan fale pawl mu tu hin na khia khin a fiang ko mi cu kan ei din mi hi tlam rak tling lo hrimhrim punghman i punghman kan rak ei mi hrim khi a rak nutrition a rak tling lo hrimhrim mi khi a si le cu pin ah tu bantuk ralzam dirhmun i kan hong phak le bang ahhin cun a zual chinchin Lai Idol i an chimmi ratuai lei mai an hrawnghrang lawng te hna theih peng kha a si taktak mi kan ton taktak mi kha si ko atu i cheukhat cu an si taktak mu mau an rak chim theo mau in mau in sak mi inn ah kan um le kan ei mi zong mau le kan kan chung zong han mau um an rak ti le mu cu cawnpiak hna lam ah khin capo bantuk an lam ah an rak saih mi kha si le cu cu dirhmun cu kan phan le tu nutrition zong kha tu cun nutrition funding um lo khan cun a ti awk hra lo cu umi paoh paoh kha ka hman kha ei awk um lo cu le atu ah kan ralkap pawl zong cu an ruah ei ning hna kan hmuh caan kan mitthli hmanh tla viar mu tu ah khin mu an ruah ei ning kan hmuh hna ah khin ruang cu a ummi paoh kha ei a hau i ban luang hmanh an ngan lo ti cu mu le kha si tikah khan nutrition nak cu a zei ti ti awk khi a va ṭha ti lo i kha cu kan sining a phak ti lo mi khi si le kha lo kha cu keimah nih ka van concern ngaimi pakhat tu cu vei ah atu ah hin mipi kan stress tuk mi hna mu atu post post traumatic stress disorder an timi PTSD an timi khi mah khi khi atu bantuk tawlan i tuahnak ah hin a tam bik ve mi pakhat mu le kan tuar bak mi kha pawl kha a si i khi bantuk lei kap hna zong khi atu a khin kan i thei a poi a ṭhat ve nak cu Laimi cu khi bantuk lei kap khi kan i thei lo mu kan dam lo ti stress pawl hi zeihmanh kan khel lo kan stress tuk zong khin kan stress ti awk khin kan i thei lo le khi a ṭhat ve nak cu si hika le lawng si hna seh oh kan stress tuk an ti la le ka khan khi a buai tuk ding an si mi khi khi zong khi atu han kan tong kan tong ngai cang mi mit hmai zoh ah khin ho man khi a thinlung taktak ah khin ka ni tlang ti lo le kha bantuk zong kha an tam ngai ngai le na va hmuh te ko hna lai kha zong kha le hi hika America le bang an cun kha bantuk hrimhrim a rak zohkhenhtu a rak tawlreltu ki stress lei mu trauma pawl psychological trauma pawl a tuarmi pawl hna bawmtu thazaang rak petu hrimhrim zong khi a hau tuk mi a si. Khi lei kap na kha te van chim awk hna na nei pah maw? Si, Dr. Bawi nih na van chim ṭhan i ka lawm. Mah zong kha kanmah kan survey question te mah biahalnak kan neihmi chungah aa tel dihmi a si. Mah he pehpar zong in khan atu bantuk thil kan ton tik le mati ralzaam dirhmun an van dir tikah hin zei bantuk population nu nih maw ngakchia nih maw pa nih maw zei bantuk nih hin dah anmah lakah hin zei bantuk nih hin dah fak bik in an tuar ti zong kan hal chih hna lai. Mah cun mah nan tuarmi chungah hin zeitin in dah ne thlopbul ning cang a si thlopbulnak nan nei maw nei lo cun nan tuar tikah hin zei bantuk in dah nan tuar timi pawl zong kha kanmah biahalnak chungah khan aa tel dihmi si. Keimah tu nih khan chim ka van phrelh deuh sual caah khan a si te. A huappi in mental health lei si zongah nutrition lei si zongah cun atu bantuk in kan pum thianhlimnak lei kong si zongah ma cun kakuai se lei si zongah te khan public health like general pi in a pumpi in hin hal dih hna kan i tim. E mah he cun biak he question zong hi tam ngai kan neih tikah hin minung pakhat pahnih kan chawnh tik hna zongah hin na minute 30 minute 40 tal khi cu a rau dingmi khi an si. Mah ti hin kanmah nih khin preparation ṭha tein question zong hi zan hnih zan thum kan zapi tein hmunkhat te zoh buak kan ser ṭimi le tuah ṭimi a si tikah hin atu tiang hi cu kanmah pumpak hin cun kan question pawl zong hi kan group kan team ning te hin kan lung cu a van tling ngai. E atu bantuk in Dr. So te hna he kan i ton khawh sual khan cun anmah zong nih advice kha tampi a kan pek le e anmah thil thei cia an si tikah hin anmah sin zong tampi kan cawng le e mah atu kan search nak nan tam deuh question zong hi hal kho men hna kan si. E kan kan chim ka nanmah zong nan theih ko le tampi pastor te hna zong tampi cu thin taksa thinlung thlarau a dermi caah khualtlawngmi zong tampi an um ti bantuk kha an chim tawnmi kha a si ko i te. Atu ah khan cun anmah mah pastor te nih an phak khawh lonak hmunhma zong kha tampi kha va um kho men a si mental health lei caah khan te. I mah pawl kha zeitindah thlopbul ning taktak a si, counseling hi maw a herh, si dah um maw ti bantuk pawl zong kha a phunphun kha mah atu a phi hin kanmah nih khan kan halnak thawng hin a chuak kho men a si tikah khan zeitin ka ti la. a phi theih lai kha kan i ngaih ngai. Zeticun a phi kan theih cang ah khan cun biahalnak a chuah a phi kan theih ah khan cun bawmhnak kha rat dak ning kha a fawi deuh. I atu ahcun kan mipi hna nih ngandamnak lei he pehtlai in zeihmanh atu tiang ah hin research ṭha te kan tuahmi um lo caah kan theihmi um lo caah hin zeitindah kan bawmh hna lai, zei si dan herh timi tiang in hin bawmhnak pek kan duh hna tikah khin kan thei kho lo. I atu cu ka hin kanmah government lei lawng UN lei lawng si loin kan mipi nih mah vialte report kan chuahmi nan hmuh ve tik le nan i fian tikah hin oh matin pei bawmh an rak herh hringhran hi taksa thinlung thlarau damnak an hmuh lo ahcun rian an ṭuan kho lai lo, ral kan tei kho lai lo timi tiang in khin a phunphun aa pehtlai dihmi kha a si ko. Circle pi a si dihmi hi hmunkhat cio in kanmah le si khawh ning cio in kan van ṭuan ah khan cun amah kan amah kan ṭuanmi zawn cio kan khen khawh ah khan cun a phi kan chuah tikah hin cun kan zapi tein kan i bawm kho ṭhan le e a step step tein aa bawm ṭhan kho timi kha kan nih kan i ruahchan chihmi kha cu a si ko. Uh, Esther atu na van chimmi kha ṭha ngai. Atu zan zong ah hin a kan zohtu hi nan ṭhahnem ngaingai. I ruahnak rak kan pe u. Ruahnak rak kan pe u law atu research hi felfai deuh in an tuah khawhnak ding caah atu zan a ra ngaimi atu doctor cawngmi siseh public health lei siseh atu US lawnglawng si loin Australia siseh Europe lei zong Kawlram lei zong ruahnak rak kan pe u. Atu Esther sin zong siseh kanmah sin zong ah hin ruahnak rak kan pe u. Ti kha kha sawm kan duh hna. Kan tuahmi a tlamtling lai lo, perfect si hrim lai lo. I hmailei i research tuah duhmi ca zong ah khan bawmchantu zong a si kho ko ti kha kha kan i ruahchan. I pakhat belte Mizoram kal tikah hin kanmah March thla kan kal lio zong ah khan khi bia an kan hal colhmi cu atu ram thumnak kalnak kong hi a si. Khakha kha kannih kan mission cu kan timi hna cu ram thumnak kalnak kong a si lo. I Mizoram ummi ramri le ummi hna zeitindah kan bawmhchanh khawh hna lai? Uh, cun Mizoram caah zeitindah lungtekep bantuk i santlai na um hnga maw ti kha kha uh, kan i kan ratmi si e ti kan ti i report kan ṭialmi zong ah khan resettlement kan timi ram thumnak kong hi kannih kan kalpimi si lo ti kha kha ṭha tein ca zong kan ṭial. Cucaah atu tan ah group pahnih an kal lai i an kal tik zong hi team hnih an kal lai i atu resettlement kong hna kha ram thumnak kalnak kong kha cu kan i kan i tinhmi si hrim lo. Cu lawng hmanh si lo education kong zong ah hin kan siaherh maw kan siaherh tuk. Atu tan kan research ah hin education kong kha pakhat hmanh aa tel lo. Shelter an ti umnak kong kan siaherh maw siaherh tuk pakhat hmanh aa tel lai lo. Ei le din kong kan siaherh maw siaherh tuk pakhat hmanh aa tel lai lo. Atu tan i khi kan mino hna nih an ṭial dingmi hi ngandamnak lei kong lawng si. Cucaah cun ngandamnak lei a cawngmi pakhat si ko. Kha kha kha. Cucaah cun khi zei paohpaoh an thei dih lai ti kha rak ruat hlah, an thei lo. An thei lo, an thei lo. An cawnmi te lawng khan thei. Si kei hi ngandamnak lei kong ka cawng le ka thei ve bak lo. Sana ka cawnmi te rak ka hal ve law zeimawzat cu ka chim khawh ve lai. Cucaah atu tan an rat tikah hi ngandamnak kong si. Cun a bik in atu ah Mizoram ah siseh kanmah CDM a ṭuan cuahmahmi kan i upat ngai hna i khi nanmah thil ṭha nan tuahmi kha zeitindah thazaang kan pek lai ti kha kan i timhmi kha si. Do no harm tiah kan ti tawn i mah cucu khi nan tuah ciami kha zeimaw tiin a hrawhraltu kha si loin nan tuah cuahmi thil tampi nan tuahmi kha zeitindah lungtekep bantukin bawmchantu a si hnga maw ti kha kha ti khi kha kan i ṭha te kan i ruahmi hna khi si. Cucaah cun tu ah Mizoram ah siseh ramri siseh a ṭuan cuami hna tawn kan i duh hna. I ton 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 dih zong kha kan i duh ngai hna i cucaah cun zaangfahnak tein nan thinlung ummi kha ruahnak rak kan cheuh u. Nannih a hmunhma ah a ṭuanmi nan si, a thei a hngalmi nan si. Hika hi Esther te hi experience a ngeimi zong si rih lo. Cucaah cun ruahnak tampi kha rak pe u law ṭuanṭi hna u sih. Cun kannih hi service delivery tiah kan ti i kha bantuk i ngandamnak lei an herh caah sii va pek hi ti bantuk. Cun a dang a herhmi tete kha va pek ti bantuk service delivery khi kha bantuk a tuahmi khi kannih hi kan si lo. Kan i khem hi. I kannih cu research kan ṭial. Cun report kan ṭial lai i mah khakha UN le a dangdang bawmhnak ah khakha kha advocacy kan tuah lai. Atu Esther a vun chimmi ka duh ngaimi cu kanmah Chin miphun chung lila zong ah khan hi bantuk an herh dakaw timi kha kan chim te lai. I US acozah nih maw UN nih maw zeitin maw tal in bawmhnak ka tuah lai tiah ti sehlaw kan i cu fangkhat hmanh kha kan sok lai lo kha bantuk kha kan i kan rian a si lo. I khatu kha cu a hmun a ummi caah kha va si hnga i kannih tu kha cu Pathian nih fimthiamnak a pek hna i American University Master zong kha atu a kai cuahmah dih ciami an si i khaka lei i research research timi cu kha bantuk lei zawn te tu kha catial le hika advocacy tuah ding te lawnglawng a si timi kha an kal hnawhchan dingmi an mission pi mission purpose kha mah te kha tlawmpal te vun fianter ka duh. Tukha Ngun Thang sinin dollar 40 rak lut ṭhan le minung pahnih si nangmah le kap te zeital um a thawh men um maw na na phone number ah? Atu tiang cu an um rih lo ka lei hin cun. Rih lo ti. Si atu hi kan van kal ning kha van i laklawh pah le mu le hi hla hna sak pah zong khi a hau bantuk fundraising an cun mu le tuzan Si si. ka zawoi su kha a rak lut le nan van i man lo cio tikah khan a hram thoknak zong kha a van i laklawh pah le Oh. Cang hna nih deuh tikah khan vaurong zong khan hlasatu hna kan sawm te hna lai i khati khan phundang deuh zong khin khi tlamtling deuh kan tuah te lai i asinain hi fund hi a herh ve hrimhrim mi nan rianṭuannak hi America cun document document tuah hi a biapi tuk mi zeitluk hmanh in a herh ti um selaw a herhnak kha documentation ṭha te a um lo a si ahcun khakha zeitik hmanh khin action lak awk a ṭha lo le cucaah cun mah hi paperwork document tuah hi a biapi taktak mi atu hi rian hi hiti i lai caw le cawl i thazaang chuah i kal rian ṭuantu hi a fawi deuh hi ṭha te i systematic te i document tuah i kha pawl a phaknak hmun phakter mah kha a har bak mi kha si le zeitluk in bawmhnak khi cozah nih khin funding tu he kin grant tampi ko tu hin asinain kan hmang kho hna lo a ruang cu kha bantuk a tuah thiam mi kan um lo tikah khan tu cun zeihmanh ka kan hmang kho lo le cucaah cun atu bantuk in kan fa kan nau hna hna nih atu bantuk in anmah ciammam tein hika i America hrawnghrang i a ummi grant a ummi kanmah mi atu a herh tukmi zawn ah hei luan khawhnak hnga ding lam sial piak an kan timhmi khika le kan harnak vialte kha ṭha tein documentation an tuah i mah ka hika ah a zawn laka ah a hmun le hma ka an phakpi khawh a si ahcun hika lei kam mi cozah nih tlawmpal te ah hi herh ko an van ti ah khan cun kanmah pawl he chat ti i kan kan au khuan le ni fan kan tu kan kawl mi nak a let tam khin a let khin a hika cu ki kha kha a ṭhahnem santlai ding mi khi a si tikah khin hi zawn te a van kal khawhnak hnga ding i thazaang van chuahpi van ṭanpi hi cu kan a herh bak mi khi si. Khua hngal mi nih cun cu kan i fiang dih ko lai le kha kha atu vialte cu atu cu fan kha anmah tlunkalnak te hmanh kha anmah siangngakchia an si tikah lanse hmanh kha an nei lo ti thawk kan i fiang dih ko i mai hi kei cu mino lei kap hin approach hong kan tuah ulaw ti khi ka duh. Atu ah khi Khrihfabu pi ti ah khan cun bupi i meeting va ceih hau lo khin mino lakah khin kha a herh ning kha pakhat nih khin khi chim hna selaw Khrihfabu zong ah khin kha mino pakhat nih khin kha cu bantuk project cu um le ticket hi van caw ve u ti khin Khrihfabu vialte khi nan ticket kha Khrihfabu pakhat ah khan ticket khi 50 100 cio hrawng khan kua viar hna u law kha mino pakhat nih khan ṭau an lak piak khawh hna lai kha khan nanmah kalnak ding fund kha cu khi zong khin a chuak a chuak ko lai ti khi mu khi cu a kha tel kha a kha hmanh a ruat kho lomi kha cu kan um bal lai lo America phan cang mi an cun mu le le cu cun kha kha cu tlam an tling ko lai ti khi cu ka ruah ko. Hika kanmah vaurong vaurong tu hi cu atu lio lei kap cu tangka van thawh timi hi cu vei ah kan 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 har ngai cang. Mipi zong hi an ba ngai cang le mu bantuk ah khan a hriamnam ca bak dothlennak ca bak i riankuan ca hei ti bantuk hmanh ah khin kan thazaang hi a um tuk ti lo le cu dirhmun cu kan phan cang le kha bantuk lei kap tu khan kar hlan khi ti mu law mino mu mino through mino khin nanmah mino le mino karlak khin kal u law fak ki cu tuk in har lem lai lo ti khi cu ka hmuh ning ka si. Si Dr. Boy atu atu hmasai ka chim bantuk khan atu bantuk i vaurawng i chan nan ka pek chan nan kan pek hi kan i lawm tuk. Zeiruang ti ahcun a zohmi an tam tikah atu bantuk zeiset dah tuah kan i tim timi pi kha kan chim cang cu. Tuzan zong Esther nih chim keimah nih ka chim cu mu. Zei set dah tuah kan i tim timi pi kha mi nih an kan thei. Phaisa cu rak kan hlu hna selaw kan i lawm chinchin ta sin a poi lo. I atu hi an ra kir hnu ah hin tam deuh kan chim te lai. An ra kir hnu ah. Cu tik zong ah zaangfahnak caan rak kan pe rih ko u. I fundraising tuah ning cang zong cu kan i zeihmanh kan thei lo i ka ti bantuk khan rual ah rak kan pe tu amah belte zei set dah tuah kan i tim. Esther te nih hin zei ruang kal nan i tim ti kha kan chim khawhmi hi kan ca cu a sunglawi tuk. Kha pakhat ka vun ka vun chim ka vun chim rih tuah lai. Report an ṭial dingmi hi a biapi ngai timi hi pakhat te langhter ka duh. Atu ah hin kan theih cio ko i tukum i Kawlram bawmhnak tiah US nih 2024 caah bawmhnak a timi ah hin khi ngandamnak lei kong kha a dang te va chia rih usalaw atu i million 121 a si lai tiah sinei nih tu a ti cang. House le sinei tu hi an i ceih lai. Cu ahcun zeitindah an ti ti si ahcun humanitarian assistance caah khi IDP refugee bantuk bawmchanhnak caah an ti i sinei nih hin million hi 75 bak he tu hi a ti cang. Cu 70 le 75 million pi cu Thailand a kal lai, India a kal lai, cun cross border aid ti nikum zong a vaurawng ka rak chim cang kha. Ramri lonh bak in Ṭio lei bak ah a kal lai. Rangoon le a kal lai lo. Naypyidaw lei a kal lai lo. Naypyidaw a kal a si ahcun Camp Victoria zong phan kho lai lo. IDP camp zong phan kho lai lo. Cucaah cun Ṭio lei bak in a kal lai ti kha kha atu hi sine policy bak ah um cang tu ah. Kha Thailand aa tel. Atu cu nikum ah khan India rak kan tel u kan ti lengmang kan ti kho lo. Ada region a ti sal ada region ti lawng za lo India bak kha rak kan tel pio kan ti. Tukum cu India te bak aa tel cang. Cross border ti zong aa tel cang. Kha a si ahcun 75 million chungah khan India, Thailand ti kha va um rih cang cu. Cu tikah atu i kan mino hna nih ngandamnak lei hi hi a herh tuk dakaw tiah ṭha te standard bak a ngei a ngeimi khi professional bak i UN level, US cozah level atu a tonmi level report ṭha te an ṭial khawh si ah khan cun atu i 75 million timi chungah khan zeimawzat million cu a phan hrim lai Mizoram ah. Khakha a santlainak cu si. Atu UNICEF um seh kan ti, zeicahtiah UNICEF UN phaisa kan timi khi aho phaisa dah si a tam deuh cu ti ko seh US, US phaisa si cu mu. Canada nan phaisa, Europe len phaisa si cu. India fangkhat hmanh na pe lai lo. Ramdang phaisa si lai kan ti. UNICEF zungpi um seh. Cun WHO World Health Organization World Food Program ti bantuk hi Aizawl ah ṭhu selaw atu a ṭuan cuahmah mi hna caah khin khi ramdang ramdang khek ti lengmang a hau ti lo. Cucu cu atu ah sinei bak a um cuahmah mi house he an i ceih lai i a rauh hlan ah pakhat khat cu chuak lai kan zung. A cu cuti bak i biachahnak a tuah i 75 million kha si si ah khan cun humanitarian assistance lawnglawng ka ti cu mu. Atu i refugee le IDP bawmhnak atu ngandamnak lei kong hna ei le din kong hna kha bantuk ca atu an report hi san a tlai le ti kha kan zumh. Cucaah cun a timing lio te zong si nan kal khawh a si ahcun a ṭha lai tiah kan ti hna i tu hi ah kan kal lai tiah an i timmi a si. Hi thil hi thil thil sawsawh cu a si lo. Pathian nih damnak pe hram hna seh. An lam tluang hram seh. Hi thil hi thil sawsawh cu a si lo. San a tlai dingmi a si. I khati i US acozah nih biachahnak a tuah i 75 million hi ka pek lai a ti ah khan cun khatiang kha kan nih camp kan rian cu a dih cang. Kha i va sawk i rian a va ṭuantu ding tu cu a hmunhma ummi hna, Mizoram ummi hna, ramchung ummi hna, meithal a tlaimi CNF, CDF kha hna an rian kha a si cang. Civil society pawl organize an rian kha si cang. Cucaah cun uh, atu i an kal dingmi si kho sile cu education kong he a ṭial kho dang kal rih hna seh. Cun shelter an ti umnak hmun kong zong ah khan a ṭial, a ṭial kho ding kha kal hna seh. Zeicahtiah Dr. Wayne nih chim bantuk ah Washington DC ah atu kum khat leng nge zung kan ṭhu cang. Khati hmurka hi va chim kha ngah lo. Naite ah Senate ah briefing kan tuah. Atu kanmah kan senator hi Ben Cardin bawmhnak thawng in a si. Atu zong hi amah hi Senate Foreign Relations Committee ah nizan tini tein chairman a si cang. Khakha khate i Senate pi briefing i biaknak lei kong he kan tuah khawh zong khi number one Pathian zaangfahnak si number two report ko pali kan tial cang cu. United Institute Peace bia dakaw report briefing kan tuah cang cu release kan tuah cang. Congress ah Senate zung ah House zung ah voi zeizat kan kal cang. Khakha si i atu bantuk i research tuah le report tial hi US hi rian kal ning si UN rian kal ning si i thil ṭha ngai si. Pathian nih umpi hram hna selaw atu US bawmnak a ra hnga ding mi ca hin san a tlai lai ti kha vun chap ka duh. I Puvan upa deuh na si rua ka ti i vei ah sathah hlan ah silo sakah hlan ah cholphah kan ti mu cu. Sathah hlan chawlphah an ti. Oh, sathah hlan ah cholphah ka si sual maw? Vun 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 ka vun nang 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 he ram ram a riak mi si dawh na si. Sathah hlan ah cholphah ti zei te si? Na si lem lo ah. Oh. Na si lem lo. Zeicahtiah atu na van kan ruah lengmang i thil kan tuahmi atu ah thil nan tuahmi tete pawl na van kan ruah tikah kha UN lei bawmhnak kong te hna na van kan chimh tikah nan rak chimmi kha a sawsawh si lonak kha a kummi a rauh hnu ah khan a hong lang lengmang. Mah tikah hin kai lawm taktak si, kai nuam taktak si. Bawmhnak kong zong ah mu India min te hna in ṭial a van sinak kong tete hna kha vuk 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 tiah kan duh lung in atu kan chimmi hi atu ah si colh seh ti kha harsat tuk lung ah cun rak duh cio kha si i sihmanhsehlaw duhsa duhsa in rian a van ṭuan i si kha bawmhnak te hna zong 75 million te hna zong kha ruahchan awk cu a van um taktak cang khi si. Cu hlan ah cun a lo ko cang ti bak kha kei cu ka ruah bak cang mi si le thazaang thar na van kan pek si a ṭha kho tuk. Cun tutan ah research an va tuahnak ah hin extra ca kan duhmi cu ramri ah ka tlun lio ah khan a mak tukmi keimah zong nih ka celh bak lomi cu pumh an duh lo a cheukhat cu. Khi kan khua a ṭhat tikah kan khua biakinn ah kan i pum te la an ti. Cucu an lung bak khi a rawk. Mah bantuk tete van hmuh ah khan thinlung nih hin a celh lo. E, zeihmanh hi chimh awk ka nei hna lo phone ah. Mah bantuk tete kha nihin ah hin kan miphun ah hin an tam tuk. An tam taktak khi si. An zapi ngawt dengmang dakaw an si ko. Mah caah cun ka vansan tuk ah ka hei timi hna cu pumung zong nih zeitin man a hei ruah. Thantlang a kangh i van zaam cio a van si tikah hiti a tuar khunmi hna hi miphun kong a ruat bal lomi kan si ko rua ka ti. Miphun kong a fiangmi cu lung a fak le lung hmanh a rawk thiam lo, lung hmanh a rawk manh lo. Cucaah cun mah daithlang pathlop i zei khua zong tuak lo, uh, innchung khurkhar le mah zawn lawng uh, lawng bak ruah kan ram zeitin a um, zeitin khua kan sa ti zong tuak lem lo ummi pawl phut ti van ṭio a si tikah hin hi pawl nih hin kan ing kho lo kan tuar khun ko rua ti kha ka vansan ah ma cu cu uh, upa deuh sinah hin ka hei chimmi kha si i cucu kan miphun ah ka lungre a ka theih cemmi kan fale cacawnnak phun phundang si ko seh nu le pa hrimhrim kha bantuk nih a van kan tlaih tuk cang tikah khan te ma cucu felfai tein nan tuah ding ko bu ah khan ma cucu rak ruah chih te ti kha cah kan duh. Siseh kai lawm tuk. Si atu ve hrawng hrang Thantlang peng khua ka si ko kan i kan ngakchiat lio i vanlawng a zuan i he vanlawng vanlawng ti i a liam hlan lo kan zoh tawn mi kha atu vanlawng thawng a van than bak ah khin ngakchia pawl hna hi an rak i an ṭap i maw Pathian maw Pathian ti an au le an bok le an khua hna an i phih ti bantuk pawl mu le zeitluk in dah khi an sai kho khi mu kha bantuk kha khi an neih cang timi pawl hna khi mu kha pawl ho hmanh thloptu le bawmtu le thazaang petu zong kha um hlah mah le tuar cio bak khan si le mu bantuk pawl mental trauma pawl tam tuk an in lai ding te hna zong khi mu khi ruah ding khi a tam tuk de Esther man kha va than te lam cu patum kha pakhat te van discuss ka van duh mi pakhat te tunai ka Dr. Zawoi Su a chim mi ah khan Sikain Tain thong thang ah khan ve bakin a dollar a ti ko kha 18 million hrawng bak tax in a chuak a timi kha anmah le anmah in kha khan zeitin dah atu lio bantuk caan ah hin anmah le anmah chung khan kha vialte tangka kha ram chung bak khan an chuahpi khawh timi kha I have no clue bak ka si a ruah bak ka thei lo mu kha kha le kan nih hi ram chung cun kei le bak cu piakhat piakhat man a chuak ka thei bak lo mu tu hin le ram chung lei hi an cawl bak ka thei lo an nih nang pakhat man ka thei bak lo le ka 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 zeitin a si din thei kho maw? Theimi ka ngei lo. Asinain Mirang holh in cun I'm not surprised timi khi ka khuaruah har lo. Zeicahtiah atu ah Sagaing khi biatak tein an i phomhnak a si cu mu. Cun Kawl pawl an lungfak taktak cu. Cu tikah khan khi a lam kip in tu kha bawmh khawhnak kha ka meithal a tlaimi kha a lam kip i bawmh kha an i zuam ko. An i zuammi kha si ko. Cucaah atu kannih tu hi ramleng a chuakmi kan tam tikah ramleng kha kan focus hi si. Hi annih cu ramchung bak kha khatakhin mipi nih khan a lamkip khan an dirkamh ko hna. So ka tha ka tha ka tho ngai dakaw. Kei cu atu khi Sagaing khi biatak te an i phomhnak si cu mu Makui si cu. Cu atu atu khi Kachin zong khi biatak tein i phomh. Nizan tini hna news kan rel relmi ah khan TNLA mah hna zong kha biatak tein i phomh ti si. Biatak te anmah Kawl pawl kha an vun cawl thluahmah ko cang i cun kanmah zong cu thazang kan chuah kan atu nak thazang kan chuah deuh lai i thazang cu chuah deuh cu kan hau ko Dr. Boy kan bang ngai cang ko nain sinain hnulei kir awk kan ṭha lo cu atu Dr. Zoe Su chimmi ka lungtling atu kan tei lo zeitik ah dah kan tei lai atu bak khi chance si cu. Cucaah a lam kip i kan cawl lai. A lam kip i kan cawl lai. Thazaang chuah ti tikah hi kei zong hi zawn te hi thazaang kan chuah ka ti ko nain khi kan chung a kan hlan nai sai rih deuh ti hi kei cu ka hmuh ning si le mu. Hika lei ah atu ah Esther zong cu um le mino pawl le bang cu kei cu ka ing bak an ka puan tuk ka ti lengmang mu. Ka ruang cu hotel restaurant sang sang rawl an ei. Ti rawl inn rawl chumh hmanh ei duh sai lo cu mu. Rawl an ei tip money an pek. Tip money pek an rep ngai cu. Kan ralkap hna ca hin fangkhat taktak a thaw lo man tam tuk tu an mu ka thei bak na. An thawh an thawh lo cu cun thawh zong an tim hlei lo tu tiang an mu. Anmah kumkhua an si ko cu tu hin. Le hika hrawnghrang i restaurant sang nawn rawl hei ei cu i tip money tam nawn hei piak. Hei hrawnghrang kha cu an i rep ngai cu aw. Pocket money tluk hmanh ah khan an ruat lo ka chim duhmi cu mu. Ki ki lap lap he yu phu mong phu men do thlennak tuah hmanh tluk hmanh khi an ca khi a tling rih lo. Hawi dan an nunnak bak an pek an thisen luang thluahmah an kut a ke ke ti khan mu um ti lo. Kha tiang kha an i pe i Cu hmanh ahcun dam ning law ka dam khawh ahcun ram caah hin ka ṭuan rih lai ti bak kha an an thin bak a linh bak an lin rih cu mu. Cu lio i hika lei kan mino ṭha ṭha zeihmanh ruahmi an neih lomi cung bak ah hin cun vei vei kai kai ṭhing kho tawn lo keimah le keimah hi mu le ka chim duhmi cu kan thazaang hi kan chuah lo tuk rih ko ki cu ka hmuh ning ka se tu hin i kan chuah khawh hnga ding tluk i kan chuahmi i 20% hmanh kan chuah rih lo a kan hlan nemam rih lo phun khat in kan cawl taktak ti ahcun hinak in tam tuk a cawl kho ding kan si rih ko cun ram chung zong khi kan cawl lo tuk ram chung cawl thawng cawl thawng pang hi ka thei bak lo tu tiang mu ram chung kan cawl ve an ti thawng hi khuate zong ah khin ram ca miphun ca tang kan an thawh ve kan ti an thawh bak ka thei lo le kan thawh an ti hrim ka thei lo le ram leng i ti kan kan thawh mi cu ko i atu ah sikai hna cu 18 million hrawnghrang dollar mu kha hrawnghrang a chuak ti ka khuaruah bak har cu tu kha cucun nai kan tlun ah khan Mizoram ah khan yaw lei pawl khi kan nih cu amah Vaurong nih hin center pahnih kan nei i Delhi ah pakhat cun Aizawl ah pakhat kan nei i Haka ai kanmah nih khan hika mipi tha an chuahmi kha kha khan ai ai an i thlop bul hna. Yaw lei pawl kha center te an nei ve. Cuka cun kan kan va kan va kan va kan va pal hna i kan pastor te khan ka zaang bak an fak tuk zoh bak khan mitthli bak a tla a tla colh. A ruang cu annih cu hika lei bawmtu pakhat hmanh an nei ve lo. An nei lo tikah anmah hrawnghrang i a ummi nih khan an sui ṭhi hei ti bantuk mu an sui ṭhi ti bantuk an khi thil man sung pawl kha an van kuat hna mah kha an van kuat hna cu tete cu an zuar le mah cu an zuar mi tete cun kha pawl dothlennak ca a kut bul mi a ke bul mi pawl kha an i thlop hna bawmtu an nei lo ni cu khokan ka in ramdang ah pakhat minung pakhat hmanh an um lo anmah hrawnghrang ummi bak nih khan cun an an thil man sung tete kha an man hlut hna cun bak cun an i zohkhenh le kha kha khi ka ruah ah khin mu khi ka zaang zong kha an fak ngai le cuticun kan um le khi kan ṭan ning zong kha ngai ti tiah cun khi ai ai rual lo ngai tuah hin atu Chinmi zong hi ramleng hi an kan rinh hei ti ko usih cun ramleng lak zong ah hin a cawlmi cu an cawl taktak ve ko atu ah minung pakhat nih dollar thong song an ding khat karlak a thawhmi an um len cang vau rong hmanh kan theih bak mi mu nan cheukhat cu a thawh bak lo min um ve rih ṭhiamṭhiam cu tu hin mino le bang cu an thawh lo khi si ko an cawl bak lo khi si ko hi zawn te Esther zong kha tlawmpal te man chim ve lo na hmuh ning mu a ruang na hmuh ning kha tlawmpal na van van holh ve nek. A si a hmaan ngai a ṭuanmi zong an tampi na te hin kan zapi huap in hin a percentage in cun ṭuan lomi hi cu kan tam deuh ko lai ti hi cu keimah zong nih hin ka hmuh i ka ruah ve ko. I lo mino zong si usih upa zong si usih law ṭih ngaimi cu bystander timi hi kan si sual lai ti khi ka phang ngai. I mah cu zei bystander cu zei si ti si ahhin cun thil pakhat khat a can lio ah accident maw harnak pakhat khat a can lio ah khin a pawng ah na um i bawmh loin a zohtu sawh simi khi khi a si. I Lai Chinmi tampi mino zong kan si zongah atu ahhin keimah hi bystander ka si sual maw? Bianabia ah tuzan zong hi vaurawng ka van zoh ve i mah kan chimmi hi a zohtu lawng ngaitu lawng na si sual maw? Mah kan chimnak na ngaihnak thawngin hin zeidah tuah naa tim, zeidah tuah na duh timi kha a si ko. I cun chungkhar hi a biapi ngai tiah ka ruah. I mino tampi hrim kan chanbaunak ka ruahmi kha cu kan nu le kan pa nih phaisa a kenkip i an thawh tikah khan kan nu le kan pa nih an thawhmi hi a za ko ti khi ruahnak ngeimi tampi kan um. I rianṭuan lomi khi cu ti awk an ṭha lo i maw a phung si ko. Natin rianṭuan komi kan si ahhin cun kanmah le kan chawva te hi cu kan si ah tampi kan sian lo hmanh ah kanmah nih kan sian tawk te hi cu pe kho cio usih law a ṭha ko. I atu ah kan chim tikah hin raldohnak ca zongah phaisa tampi kan herh. Refugee a tlimi hna inn, inn ngei lomi ca zongah siseh, mizaw mifakmi ca zongah hin phaisa hi cu a herh peng ko. I hi kan ralpi kan tei khawhnak ding ca zongah hin a pakhatnak cu Pathian bawmhnak Pathian ṭhawnnak hi kan herh. I a pahnihnak hin cun kanmah le kanmah kan i ṭanpi a haumi a si, kan ṭuanṭi a haumi si tikah hin a kenkip in kan ṭhancho a hau. I mah lio caan kan phak tik atu ka chim lengmang mi te khi ka chim ṭhan ko le kei zong khi atu he mino kan si zongah upa kan si zongah khi ram phunkip nih hin tuanbia an ngeih cio hna i bianabia ah US zong hi ral tampi a rak tlung. ral tampi a tlun lio ah a rak dohtu hna, a rak ṭhuatu hna he upatnak sang bik hmumi cu an si ko. Mah lio ah a rak um sawsawh vemi, a rak zoh sawsawh vemi, zeihmanh zong a tuah lo i a thlizam sawsawh vemi kha cu atu ni chan tiang ah hin tuanbia ṭial awk an nei lo i aw mah lio chan ah kan pi kan pu nih mah cu an tuah i kan i lunghmuih timi zong kha chim awk ngei lomi tufa tefa an cang ve ko hna. I cu bantukin kannih zong hi voi tampi cu Kawlram, Kawl, Kawlram zong ah hin ralkap nih uknak hi an rak lak cang i ralkap uknak tang kan rak um peng nain atu bantukin hin mah tluk tuk sau le mah tluk tuk ngan in hin rambuai hi kan tong lo ti khin ka ruak i mah ka theihnak ahcun te. E atu caan hi ramdang um hoi kan hna kan si zongah ramchung ummi kan si zongah hin tuanbia ṭialnak caan kan neih lio pi hi a si i nang tuanbia na ṭial ve tikah hin bystander te a rak can lio ah hin ka um sawh ve ko i tima na, na tu le na fate nih na tuanbia an theih tik an rel ve tik zongah hin o kan nih chung cu zeihmanh an rak tuah lo an rak um sawh ko tima kha na duh deuh hnga maw? O kan nih chung cu hi mah can lio ah hin ram buainak ah hin an chawva tampi an rak thaw hi an nunnak pek tiang an rak tuan hi timi dah na duh deuh ve la timi kha cu duhthimnak ngeimi kan si ko caah khan kanmah duhthimnak kha si ko. E Pathian nih duhthimnak a kan pekmi minung kan si kanmah kan zapi te hi. Cucaah cun duhthimnak na ngeihmi chungah hin nang tah zei bantuk dah duhthimnak na tuah la timi kha cu kanmah le pumpak cio thei dihmi kan si ko caah khan te tam mah kong kha cu ka chim ti lo e. Mah te kha van chim duhmi ka si. Mino pawl kan si zongah nu le pa kan si zongah kanmah nu le pa nih phaisa kan thawh cang zongah khan o ka fale na ṭuan ve hi mah te hi cu nangmah zong thawh ve ko hen ti khin nu le pa nih khin maw kanmah kan thawh cang ko a za cang ko ti si loin khin kan thawh ve ko na tein nangmah zong nih si kho thawh an thawh ve ko ti hin kan innchungkhar khar ti hin thazaang an pe kho ṭhan hna usih law chungkhar pakhat cio thazaang kan i pek khawh ahkhan cun a zapi te rat ṭi khi cu a fual tuk cang. Na tein a zapi tein chungkhar pakhat cio tlaih khawh hlan i a zapi tein rat ṭi kha a har deuhmi ka si caah khan te a fa tein tlaih khawh i zuam usih law mah a fa tein khan thil ngan bi kan tuah khawh ko lai timi kha kei ka zumhnak le ka ruahnak cu a si ka lo. Na te kha mu comment pakhat te na chimmi cungah khan ka van chim duhmi pakhat te ummi atu i nu nu an si pa an si mu a bik in nu kan sawm deuhmi hna an chimmi bia hmual nei tuk ka timi cu an thlauh bak hna nu le pa nih mu nu le pa an chungkhar an u an nau nih an thlauh an thlauh len hna i an thlauh hna bu bak in atu i dothlennak ah hin atu ah khin an khi an i telmi khi si an i telmi si kum no tete an si cu le khakha zeitluk le nu le pa an rinh hna lo timi kha mu miphun ca ram ca pe kan ṭuan hauh cu kanmah an ṭuan hauh dah ṭuan lai herh le kan nunnak zong kan nunnak cu pek cia si hika zongah khua caan ah ani a kan liam tak e ni dothlennak a thi ti zong ah khin kan ngaihchia ko nain kan rak ruah cia si kei cu a thi cian pe ka kal cu kan nun sisi le van vei sisi le teinak he ma kan nun lai cun kan tei lo si ka thi zong sisi le a thi cian pei kan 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 pek cu an ti tikah khin kha kha kan rak ruah cia mi si caah khan kan tuar ning zong khi ai ning deuh ti khi an chim tawn mi bia khi a um le cu tluk cun an mino hna kan mino hna mu kum 20 hrawng hrang te an si cio ko cu le mah kha kha an i pe le cu mah kha ki ramchung ramleng mino hna spirit kha mu revolution spirit te kha i share kho hna seh law hika mino zong hi an um sawh kho bal hnga lo ti khi mu nu le pa zong khi an rinh bal hna hnga lo an thlauh len bu hna in pei an kal cu zeitin dah hika lei ramleng mino zong nu le pa hi an rinh khawh rinh khawh ding ka si lo ko ti khi mino le kap kin dothlennak le spirit campaign hna khi tuah pah ve u law a lungpiang deuh mi nih mu khi khi kei cu a ṭha ngai hnga tiah ka ruah. Upa bia cu an ngai lo cu. Upa kan bia hi an ngai lo. Atu ah Vaurawng ti hi a thei bak thei lo mi an tam tuk tuah hin. Vaurawng zei mi an tuah. Vaurawng zei mi an si. An an ti ko cu mino cheukhat hin kanmah innpa hrawnghrang cheukhat nih hin hi chan chan kan au cang mi zong hi Vaurawng cu zei mi si an ti an ti ko an thei hrimhrim lo. Zeidang zong Chilean club zong kan thei lo cheukhat cu. Tluk cun khi khi bystander na timi bantuk kha mu hei um ve sawsawh mi kha kan tam tuk rih kha kha a poi ngai ti kei kei ruah mi ka si. Kha kan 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 lung um vialte kan i chim cio ko le kha si kan caan hi a kal pah cuahmah cang le seher tuk mi nei mi van chim law kan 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 khar cang lai mu tui le khat a luan cang. Kan i lawm Dr. Boy siseh Pu Van cun Esther zong tu zarhte zan hi cu mino nan nan ca cun chan sunglawi taktak a si. Asinain na caan na pek i tuzan bia na chimmi hi a rak ngeitu mino caah cun khi an thinlung ah rian a ṭuan hrim lai tiah ka zumh. Mino hi kan ruahnak bantuk an cawl rua lo tiah kan ruahmi hi Dr. Boy siseh Pu Van kei nih ka ruahmi cu um ve. Kan duh bantuk cu an cawl lo. A ruang hi ka kawl tikah anmah an si lo. Kanmah nu le pa santlai lo deuh a si rua tiah ka ruat. Kanmah nu le pa nih hin kan fale hi a chimh zia hi thiam deuh selaw khi thazaang pek zia hi thiam u selaw hi dothlennak hi US nan phak i university ṭhaṭha si nan kai i miphun le ram caah hmangto ka fa kha tu sian na kai liopi cu zeiti awk ṭha summer sianginn khar lio ah hin vei ah Mizoram va kal tuah ti khi ti kho hna selaw khika a hmunhma an va phak ah khan cun an kir lei ah khan cun khi zeimete tal cu an kir lai ti cu ka zum an thinlung chungah. Khi camp atu summer camp ti bantuk i evangelist kan sawm hna i kan tuah tikah hin i tho tho tiah kan fale kan ti hna i a huam sasai lomi zong khi an kir lei ah khan cun an i ngaihchih lo cu. Khi zeimaw te tal hi an kir. Cucaah kei cu atu bantukin Esther te kan i zohthla taktakmi hna CYO zong ah leading role a ra lami fimthiamnak lawnglawng si lo i a zeilei paohpaoh ah anmah bantuk nih a hmunhma an va kal khawh i an ra kir tikah hin cun atu bantuk i vaurawng hna hin chimphuannak caan kha nan kan pek khawh a si ah khan cun khi mi thinlung ah cun zeimawzat rian a ṭuan lai ti kha kha kan i beisei kan i beisei ko. I kan fale tampi hi cu si kho seh cu Camp Victoria zong va kal tuah hna seh ka duh ngaingai kei cu. Cun IDP camp zong va kal hna seh atu bantukin Mizoram zong va kal hna seh law a hmunhma khi kanmah nih chim lennak cawnpiak lennak khan cun anmah mit bak va hmuh seh an ke bak in va lamh seh law an kir lei ahcun zeimate ta hlei an kir lai ti khi kei cu ka ruat tawn. Kha bantuk i kan fale a chimh zia kan thiam lo, kanmah nu le pa santlai lo kan si. Khi cun funding kong ah hin atu Dr. Boy na chim bantuk khan ruah ruah bantuk cu kan tho rih lo amah belte kan rak thawh lio caan kha cu um ko. Naite ah Indiana ah ka va kal i mah lio ah kan khuapa nih a chimmi cu kei ka khua Zephai a si mu Thantlang peng Zephai. CBC USA ah a khua a khua an kan ti kan thawh i voi voi khat ah tingthum kan chuahpi i tingthum le thong 40 thong 50 hrawng si a hleimi kha CA nih kan kuat dih an ti. Kei ka theihmi si. Khakha a khua khua zong kha vun thawh law nan ti vaurawng ah khan kan hei thawh cio cu mu Khrihfabu zong in CBC USA zong va ruat law Zephai khua khat nih dakaw tingthum a pek colh ko cu. Rak ra ve law Indiana ah an ka ti ah kei ka rat a hau lo phaisa va pek cu Indiana ummi na ka va pe ko tiah ka ti hna. CBC USA an va pek cu mu. I khakha kha lungthawh lio ah khan cun kan lung a rak tho ngai ko. I amah belte zeitindah kan lungthawhnak hi a zawrmi hi a lo. Mah tu hi cu analyze i, i tuaktan cio cu kan ho rua tiah ka ruat. Mah cu si vei vei mino le kong ṭhiamṭhiam cu lu ṭhan u si law si kho seh cu Esther te an kal hlan ah hin voikhat cu Vaurawng nih hin atu bantuk zarte zan si loin mu zarte zan cu keimah zong cu pu ka pum i ka rak tli ka rak tli pakua kha kan kha man kha ka rak tlai i si kho seh cu an kal hlan ah hin nanmah nih aa relrem nan timi nanmah vaurawng caan te ah hin zan khat te hi cu caan rak kan pe kho law cun a kang hnga dingmi hi Esther siseh cun John zong um i mah mah zong cu bia hi ruah kho tuah u law tuzan Esther nih a kan ruahmi nutrition kong siseh zeidah an va tuah lai an kalnak ding hi zeidah a santlai lai timi pawl kha vun kan chim deuh tuah selaw a ṭha hnga maw ti kha ka ruat. Amah belte vaurawng nan rian tampi hi nak i biapi deuhmi tampi um i a va si khawh lo sual le zeiti awk ṭha mah cucu hitin ka vun chim lawlaw ko hi Dr. Bawi phut tiah na vun khar sual lai tiah kan i lawm kan i lawm tuk tuzan caan in kan pekmi hi kan i lawm tuk a kan zohtu vialte nan cung kan i lawm tuk. Si. Khua van chim duhmi um maw? Lem ti lo, a tlai pah cang le. Se nan re thai ngai cang cang, a thai ngai cang. Si ko kha cu vei ah kan man ruah te ko la le ta khi nili zan hi ti bantuk hrawng hrang kha mu. Ninga zan hi a kin ke bat tlang au um le vei ah ninga zan hi minung hen tam hlei lo le zate zan zong hi pumh tete he um tikah khin view hi a tlo khi a tam tuk lo cu kanmah Vaurawng hrim hrim zong hi tuzan hi special kan van mi le si ka dang ah khan kan caan kan nei vial le kan van kan van kal tak le pu van zong pu van zong ai pum ding bak ka van i liet ve. Oh. Kan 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 si ve nak si le kha ruang khan e har tuk caan ah cun ka kan thul ko le tu hi zan ti bantuk program hi kan thul Vaurawng ca hin kan kan her ve bak ca khan ka dang program hi kan thul viar ve hi akum akum in kal cang le si ka kha cu kan van ruah te ko la har bak mi si ve caan rem cang deuh kha van kan vei te la kha cu kan kan van ruah zan khat kha cu tha deuh tein phan khat mu. Si si hlasatu ding zong kha kanmah le zong kan rak i timtuah ve lai. Cun biachimtu ding zong kha kan vun timtuah ve lai i vei ah si nili ni zan ti bantuk zong cu tuan deuh ah nan kan theihter khawh a si ah khan cun kanmah zong nih khan hlasatu ding lei hna cun a dang biachim khotu ding atu helh lei kong zong ah mu mi kan vun sawm ve hna lai i kha kan i lawm tuk caan saupi nan kan ṭhutpi kan i lawm taktak. Si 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 kan i lawm ve. Si si tuzan a si kan program cu kan man khar pah cang ko lai i a rak kan zohtu a rak kan ngaitu nan dihlak cung zong khan kan i lawm. Cucun hi bantuk dothlennak kongkau hi cu khi a buaithlak tukmi kei cu ka chim lengmang rian vialte rian hrang cem rian har cem a pical cem mi rian a si cucun ningcang te i tuah tuah khawh tuah bak a si lomi cu dothlennak timi si. Dothlennak timi cu zei system hmanh um cia lo bakin kalpi rak doh cio mi si ko le ai ṭawn cemmi a buaithlak cemmi rian cu dothlennak a si vawlei cung ah hin. Cucaah cun kei cu zeiti kan buai hmanh ah khin kei cu a ruah zia ka thiam dothlennak cu a si zungzal ko. Ya cun ti ningcang lo pi i a hmaan lomi thil doh si tikah khan cozah um cia mi bantuk i systematic tein kal khawhmi a si lo caah khan kan i sik tawn, kan i cak tawn, kan buai tawn zong a phung hrimhrim khi si. Mah belte donghnak ral teinak i kan dongh tu ah khan cun kha vialte kha a tlang a kawm dih tawn ko. Teitu kha a hau i kha hnu ah khan cun thil kha a va ke a vai rem tawn ko. America tohlan yi te hna zong kha kan theih cio mi cu ko. Atu ah civil war te hna khan khat lei ting thum khat lei ting hnih hrawnghrang bak kha an rak thi cu mu. Cucun hika i America Constitution rak ser hrawnghrang atu Chinland Council kongkau hi Chinland Council herh bak cang. IDP nih an tuar tuk cang. Cucun siang kan fale pawl zong an siang kai an tuar tuk cang. Refugee zong an tuar tuk cang. Cucun mipi zong hi tu ah hin kan zam lai maw kan um lai maw ti an buai tuk cang i cucaah cun Chinland Council hi cozah hi a dir khawh chun tal dir ko seh ti hi Vaurawng nih hin hmaizarh chung au kan i tim. Thaizan hi kan thok men lai. Le cucu biatak tein hi campaign tuah i Chinland Council hi dir seh ti a duh bakmi nih cun minung pakhat nih dollar 100 tal cu thawh hrimhrim ding ka duh ko ti hnatlaknak ka hna tla ko tinak ah khan dollar 100 tal cu thawh hrimhrim ding a tho lomi ka cu Chinland Council hi dir hau lo tiin um ko salam ko si ti khan ai lo ding khi a si. Zeicahtiah cun hi vialte kan harnak vialte a tlang a kawmtu ki dai van khang deuh tu hi um hrimhrim a hau cang i atu kan pale nih an i zuam sek ko nain atu a tlam a tling kho lo. Hi hi mipi nih biatak tein thazaang van pek i van ṭanpi khi a van hau cang i cucu hmaizarh chung hi hi kongkau hi Vaurawng nih hin tlang au kha kan i tim i thaizan hrawnghrang cu thok zong kan thok cang men lai le tikan Vaurawng program zong kha vai pe vima ding kha a si ti zong kha van chim chung cia hi ka van duh le Tutan Dr. Zo Wei Su cu hi kan chuah tak cang le ani cu kan miphun dihlak atu kan dothlennak ah mipi calcem lakah pakhat a si i mah bia bia te zong kan van theih tikah khan a van ṭha ngai le. Pehtanh khawh tu kha zuam thiam kan hau. hika zong putum zong hika biatak tein Washington DC ah tu ah office nei bakin document pawl kan ram kan miphun kan tuarmi documentation timi a herh tukmi paperwork pawl hi zapi in huam zong a si lo thiam zong a si lo caan pek khawh zong a si lo atu cu ani cu Harvard University bak ki degree a ngah ve mi i master degree a ngahmi bak a fimnak thiamnak bak in hi kan tawlani kongkau ah biatak tein a kan cawlpiak mi a si i hi a rianṭuannak te zong hi upat awk a tlak bak mi si a si khawh chung in ai zuam ve le khakha tu ah kan fale hna nih anmah an interest a van khatnak zawn te ah an van i pehtlai hna le si khawh chung in atu ah hi bantuk lam a si khawh nak hnga ding lam an sial mi hi mipi zong nih hin a si khawh chung in kan dirpi kan ṭanpi hna i atu ah kan ram kan miphun a temtuar tuk mi hna caah zeital thazaang a va luang kho ding mi punghman deuh a luang kho ding mi thil um khawh nak hnga ding rak sialpi kha cu ho paoh nih kan rian a si i cucu kan thlacamnak zong ah khin telh chih ding mi khi a si a biapi tuk mi si le nan rian ṭuannak ah khan a si khawh cu vaurawng zong nih khan kan dirpi ko hna mipi zong nih khua an hngal lai in dirpi ko hna lai nanmah zong kha i zuam cuahmah ko u kha kha rian ṭha a si i Pathian nih hi hi nan rian ṭuanmi nan i hmaithlak mi hi mi minung caan phu kan theih man Pathian nih cun man an pek man an khiah piak hrim hna lai ti khi cu a zumh zong ka zumh ve mu le si cu vial cu tuzan kan caan hmannak si ko si lo a rak kan zohtu a rak kan ngaitu nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk Pu Van thlacamnak tein na kan khar piak ko hnga maw nangmah van sawm ning. Lo siseh lunglawmhnak chim si mu. Vancung khuam Jehovah kan Pathian Bawipa kan ram kan miphun kongah a lamkip in a herhmi zawn ah Bawipa va tuaktan ding le va zoh ding in kan fale hna timhtuahnak an neihmi chungah Bawipa nangmah nih umpi hna law nangmah nih lam hruai ko hna. Bawipa chuak lak in an tum an tlinh khawh nakhnga nangmah nih zohkhenh in kilkawi ko hna tiah kan nawl. Tuzan caan ah Bawipa kan hramthawk in a dongh tiang nangmah nih na kan umpi tlamtling tein kan caan kan dih cang caah Bawipa na cungah kan i lawm. Thihnak a tei tho ṭhan Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Bye bye tuah hna kan khar ni na sia cun mipi. Bye bye. Mang thau lo.